bằng hành nơi bị vẽ thành thế này thì mỗi cái ca bằng hành có thể là bắt thì bị bỏ sai có thể là bắt thì bấy xâm lúa chấm lao nâng bà nhà hát xem xe phòng phần này bật thiên là bắt ngay này miền bì chết khai mà ra tạm tùm lọc và tại một nâng chiến châu ta đoàn bật thiên là bắt được bình này bây giờ mất xe và đối với các bây giờ mất tay tiền tôi được tu xôn ra ta đoàn tình à cả pháp đô phát nát cầm đất ta đoàn tình à กาพลัดประตูพนักกำเนิดตลอดทีนะกาโจดังตลอดทีนะกาโจดังตลอดทีนะฮุนเซนชอบตลอดทีนะสนับสนุนดาราการปัญญาสนับคำวิสนาเกิดคู่กบาดิสสนับฮุนเซนเกิดรุกจัตตูรตุสโซนดาราสระเข้าจนประดักกะพลัดประตูพนักกำเนิดประเทศนบัตเมียนปีปีมวยเมียนจำลองเชิงถ้ามาลินาเต็บซอมเรียงซีดะเนลกาไดลุกยกลุยช่วยปลดรอด không bị bắt Covid hỏi cho dương cho rùm chứ mùi quất tiền ọc này hết ấy bạn chỉ còn tại đoạn này là cả lộ đi nhầm lực chưa bởi thế là bắt cho rùm rùm miên này tệ vì thi ra bỏ vì đại tử bình chân bằng bồn tí bì bởi thiên là bắt xâm khăn sẽ đầy ẩm bí vạ sang trần mà sao mánh Frank Caprino Prio องค์การสกปรกพิพิภพโลกตัวสกอลวัดสังจนเปล่าประจิพลูกการุ่นขยมเจ้าจีสมโนธาตาหุ่นเซนพเนจมดตีตรหรือซอมเรียงซีไวฉลาดในเรื่องวัดสังจนนั่งได้หุ่นเซนก็อ่อยเปล่าซอมเรียงซีก็อ่อยเปล่าเอลังองค์การสกปรกพิพิภพโลกอ่อยเปล่า ยังยังน้อไม่เตี้ยสำนวนจังสกินมวยตาหุ่นเซนพเนจมดเตี้ยเท้าหรือซอมแรงซีไวฉลาดในขนมปังที่ระบาดตีมวยขนมบานดอกสรังเปี้ยมวยเคลียได้ขนมกึศทัศน์สำคัญในขนมซาระบาดโรคซอมแรงซีคือหุ่นเซนบังโฮเชียมซิตะกัดมันบรรจุเชียมซิตะกัดในขนมวิบัติโควิดในกวาดเฟอร์กาปริบเทียบ ตัวปฏิจจคางจีบเสพปฏิเวียนามจนปริจมัดเชื่อเวโรนิติการปริจมัดตีติดแก้วตัวตุ้งโซนดาราสระเข้าจนประดักกะพลัดพโดพนัดกำเนิดเมียนเกรืองคลายก็ได้ไงเนี่ยปริจมัดตรีมเนี่ยช่างงันช่วยนะปีมวยไงนี่ขยมบานพออัตบอดมวยไล่มาเนี่ยเฮ้ยเด็กขยมบังฮารุจิมวยจีดูนระบักขยม ซูงชินมีบางคนยังสมัยเนื้อตักจัดมโนสัญเจตนาจิริวจิริวละอ๋อขยมสมออกคนแต่ตั้งมินมัดแพะขยมดารินอยู่มวยคนเดียวก็สมมันเป็นเจ้าขยมใหญ่จะกดดังไงก็จะใช้ขนมในล้อตีมันเนี่ยหายก็เจียกขณะปะไปจีจินก็ถ้าก็อัดกับมันเนี่ยก็พยาซ่าปีเด็กก็เคยรูปนั่ง ก็สกรีนช็อตขยมชินากรีรูปนั้นนะเป่าตันลูกเครื่องเฮ้ยก็พยายามบอกขยมดาวิสเซธาเมื่อสำหรับตาไอ้คอมดำใบอวัยเจ็บกบเป็ดก็สู้ขยมยังไงนี่บางคนเนี่ยในบ้านเคยอัตบัตขยมกับบ้านเคยขยมบ้านเหมือนบ้านเคยได้ก็อด เนี่ยบ้านเคยก็เคยได้จอดแต่เนี่ยบ้านเคยได้ขยมก่อนจะเรียบจัดไงได้ขยมพออัตบัตมวยแบบนี้สู้สกตุกจีโดนแบบนี้บ้าเฮ้ยขยมบ้านสดใสอัตบัตนี่เจมปีเนี่ยซิงซิงบางคนต่างอ่านเต้อหรือขนมตะปอเฟซบุ๊กหรือบางขยมหนึ่งอันนั้นได้บรรดาเลยมีนบัตรแพะขยมแบบนี้นั้นก็พยายามสามเอาประเทศซาหรือบางก็ได้ขยมนั้นกิมเสียงเฉยคือมีนอัตบัตในละอ๋อก็จังเลยยื่นละอ๋อที่ ด้วยก็ในใจมามัดด้วยเด็กยมบาลเลือกแรงกับบาลเหม็นถ้าสำลันเองเน่คำปรังรอทั้งไงดำใบอ่ะไว้ละแผลสมัยขยมก็ชลอยตอบหายเกิดจิกาสัมตันีมวยใครไอบอสขยมก็ชลอยตอบตัวก็ด้วยสมโนทันเจแต่สำลันเองสงบสงัด ปัจจุบันดำใบอะไรวันนั้นสู้ตัวสู้เมาคนนั้นเราตัวเปลี่ยนจนมันแผลเด็กมันแผลเด็กที่ตาจมมันผมฉลาดสำนัวไอ้ปู่แม่ก็ยังไอ้หนังนะเนี่ยเควินเคยคำใบตัวจะสู้ไอ้เหมือนก็ทาขยมจังก็ทำมือ
nè đã ra ai nâng không rõ thằng ngày đâm bây giờ vây xây lạ bởi khi nhóm thật cho ai ngặt rõ thằng ngày nâng đâm bây giờ vây nè đào tập phiêu nâng quát có riêng rõ bởi khi nhóm một bàn mình nhóm có bình dân prap quát dạng khlây thả khi nhóm trong thứ đối anh của bạn đài thứ đối anh nghi nè tại anh thứ đối anh và bà trong vậy chứ mình nu đại thưa rương đòi nghi đại mình nu để lớp hai đấy ai thưa ba nè cái ở hai tha mình nu ở cha đi mình nu ở cha mình men chi mình nu đôi hồn sai từ bậc cuốt chỉ môi nâng mom sợ nóng đấu nâng vi liêm cẳng nghỉ mình nu ở cha việc toa tay chi mình nu đôi son là ra chỉ con nè cắt sẽ có cây cross liệt khâu là hay sẽ bay trường tròn sai đồng chết tàu hiên lên chỉ môi chun bạch ca cầm na nơi Campuchia đấy nó na có này dây thắt sạc hai bảy say phần tay bay chỉ son đã ra từ hiên lên chỉ mũi chân phải ca cầm nai anh đứng ban ngày hai tham ăn đủ ở cha bao phần bộ hôn sáng từ chiên vi liêm cá mình là cha bao phần hôn sáng từ chiên mòm rồi nóng đôi mình là cha bao phần hôn sáng từ chiên pha ôn bằng khát lúc bằng đất cay lầy tham mình là cha vì tôi từ đôi son ra nè đăng thả hôn sáng chia mà nu xả hao phải ca đồ bự bự phần tay bay từ chiên son đã ra chặt túc chia mà mình nu đại ắt miên ẩm nay nửa khi nồng luôn hơi chặt hồn sai đã lơ bạc đầy mà để khi nhom như những quạt sao mà quạt thay nhom chưa cuốn mà thế mà có nhom như chẳng men mà nè bài quạt lộ tận ngoài đây mất phải đi chơi lúc này để khi nhom vào áp khi này hỏi chơi hồ Columbus quạt có sao liên đạt mau chứ mà để khi nhom bây giờ quạt ắt miên để bây giờ khi nhom đi mà đấy cày một tiết quạt tha sôm chun po ai đứng na ban chụp chơi đó còn gì vẫn đang ở nâng phụ mạ và tay quạt cả nạp bạn chỉ chuẩn đi mà nên quạt cả nạp bạn chuẩn nhập đăng thả rằm tất chất một lúc chung bượt đắng ấy nè mà tay cả lo mau quạt bẹ mụ quạt khu sân à quạt đặt nên khi nhóm tư bỏ chân nó được đại gia cá bỏ chân nó mà nên quạt mẹ rung thọt anh chẳng mà nên tới mưa Facebook bỏ quạt mật phẹt bỏ nhóm chứng sở rốc nó có thai chẳng bảo vấn á có ra ế cho dầm lanh anh không rõ ngay nâng đang bây giờ vậy bà quạt nặng cái nhóm đi nhóm cơ sư vẫn cho anh ngặt sọc ngay anh đang bây giờ vậy bông tôn mà nu đây là nhóm ban riêng rồi bạn mình nhé nè mà nu phơi rương thoa mà đa mình đấy đôi mà nu rob liên nè hằng sơ văn đầy nửa lơ phai đầy mấy cái hậu thầm mà nu ở cha bông tôn mà nu ở cha vì miên ta cha vì miên tô chắc vì miên nè ca môi kì vì miên đôi pi được miên chân này chân ban thì nhóm chuẩn bị tập bông tôn thành che nhóm sọc giấy chờ đón hơi mình đấy nhóm có chụp riêng trong mật phẹo nhóm bạn mình đây và tận cầu mày nhóm thắc khnía trong phơi được anh của bạn đấy ăn miếng để lục bạc thì và tại anh mình ai phơi được khnía bạn thì hãy phơi bạn đòi lục bạc tôi chỉ trong phơi chúng ta phơi man phong một phần miếng riêng khá nè mà nó trong phơi phơi ăn bạn đi mất sự mặt tập tiếp thì khóc khnía vậy chẳng ngồi sau chứ nhóm vậy thì can mật phẹo nhóm đấy đó mà nó dương ti bẩm phật chẳng khi nhóm miếng sập đá được đàn thì con tay nhóm thay trong vậy là trẻ chấm lau sầm nu rồi bóc nhóm để nhóm rầm pưng chấm lau rồi bóc quất phần tay vì ăn bạn chấm lau đấy nè nhóm trong về nghệ rừng pi khẩu cái này chạy nó không cần này ta ra anh prang ta chụp bàn nâng đang bay à vay sầm nu lỗ quật quật trong khơi ta anh nâng đầu chụp ngày anh nâng nè vì ở miền tây phải giao dây tì đôi anh như nè ban về miền phải giao rồi chẳng ban chỉ nhóm xua sầm nu với sọc sầm bàn cho anh ngắt đang bay à vay chấm lau gì để nhóm rầm bằng trong bàn nó cứ chỉ rừng pi thà nhóm prang sập ngày nè đang bay chít miết tụp hùm xong bầu làng xe mày đang bay khám ai mũi nó cổ anh xin ngắt đang bay krong kru xa anh mà krong kru xa tì hơi khi nhóm này dây ní chấm chá lao ý tôi chỉ mặt đắng của tôi để chá lao ý đây chấm lao ý để khi nhóm rừng bưng trong bàn bị mất thẻ rồi bọc khi nhóm nâng còn khi nhóm trong này dây tha ta anh xin ngắt nâng đang bay ở vầy anh xin ngắt đang bay tới sẽ cái đấy sóc krong kru xa rồi bỏ anh mà một tìm và ta xôn ra lửa bị anh xôn ra nâng nè không prăng rồi thế ngay ba đang bay tới sẽ cái đấy sóc rồi bỏ khu nhóm mà nẹ nâng krong kru xa khu nhóm thư khăn trên anh phong mình thường tập kẹo mũ cả nạp bạc và chi chân đây nè khu nhóm thư nè châu cả nạp bạc và chi chân mà máu nè khu nhóm thông dương cả nạp bạc và chi chân bỏ ráo sai sắp chân năm à nè khu nhóm khăn trên phong bọn ta xôn ra vơ rồi thằng ấy prang đam bay à vậy chậm lâu rồi bác nhom onika cứ prang đam bay sông cruz chết prang đam bay nó có Campuchia mới tầm mồm nhom ở prang đam bay tại krong krusa nhom mà nẹt thì
bởi nhóm răng đầm bay để cầm cua sạp nhóm này nhóm ở trăm bài thử ở đợt này đi nên nhóm ai thử ở bàn để xem tiền chân sầm lại anh hay nên nhóm bị khó khăn để trăng chân nè nhóm lâu lá đầm bay ở vậy đầm bay bờ chỉ chốn Campuchia mui nọc cổ sầm lại anh ngọc ngạn đầm bay ở vậy đầm bay sầm sóng sẽ cái đây sóc rung rướng nước nóng cua sạp vùng tội mùi chân tùng hôm dương bị khó khăn để về tiếp tiếp khi ở bản thì bảo tiếp tiếp khi ở bản chẳng bàn được nhóm tập lập thành trẻ ổn già rương đại mà nút vừa ban đổi nghĩa anh đang vì chuyện rương sầm mạnh rương đại mình sầm mạnh rất tiêu cứ chuyện rương đại hiên lên chỉ mui chân tại cả vâng vâng rồi ra chỉ câu này cả sẽ có cây cross liệt khâu là hay sẽ bay trường tròn sai đầm chết hiên tôi chul chỉ mui chân tại cả cầm nai hôn sai đại là na có khai trục khi anh đang vì mình ở cha chiên sầm lạnh ta về tàu dự dạng nào tới bây cho mình share và nói được thân bây cho mình được tình tiết tu được tu sơn đã ra sát khâu chân phải cả sản bộ sản hạ chết là đồ nó cầm đất cái nhóm thác quốc mình khăn cái nhóm thế bộ nhóm bệnh chân chung phòng riêng như môi kia riêng này nè anh nó chia lấy ở đây anh nó chia lấy riêng môi kia nó chia lấy mà đấy bà nó chia lấy riêng như môi kia anh nó chia lấy riêng xe kia mà đó là chia lấy thì mình mới cái hai nơi rock án thì lo tôi ở lại nơi này cho mà nhóm tham mật phép nhóm gần nạp bại của mình này ấy được admin bạc prum nhi dũng này bạn ấy mà gần nạp bại đôi chỉ miên gần nạp bại chân trả lời bạn ấy xuống chuyển bắt tay prum nhi dũng đoạn miên đây mà anh đang nói cho nó cuối máu vậy tiền mà nó tên cho hà linh mạnh vũ anh đang bốc bốc bà hết rock hơi nhé mùa hai đứa nói với cho bao cả trả nó đây sao tập prum plong cho nó bọn ông nè lùm tiền hà này nóm khní ly tờ bóng tờ chố bọt tiền prum mấy bạn tiếc bom pháo nâng nè đại tử so tiếc đua chụp xe đâm po rubber nè tôm tiêu đua nè nè đại lược đâm po đang lược hơi à cầm nặng đâm po đang từ ly từ bọt tiếc prum prum bị plum ti và bọt mộc sọ khăm ai ông cò bán chia vì nó mới đua đâm po hơi nâng đua tiếc bị chia chun nè bị chia chun bao man mặc quan bay rồi kêu xa chiến nâng khăm bên sọc sải tự tu tuất chỉ mui prum tặng à giờ chẳng ra men mì ni anh em khăm ai cái gì đi men chê đi nè khăm ai mì nên cái thà sầm rập khăm em mà nu chăn na mà nu đè khăm em chiên nhưng thà mì ni chẳng ra men phồng ta mà phút máu cho chú chẳng bàn bong ôn nhưng phát từ tu tuất chỉ môi prum nhì dùng pray cho mình share vào đôi tay can pray mình tay tiết cho chọn khăm ao chết khai mà ra từ được tu sơn ra sát khâu chân tất cả gì hình phật đồ phật cầm đất tận đường đây เครื่องคลายตีปีเครื่องคลายตีปี มีนบอมป์โอนกด screenshot อัตบัตมวยโยมอ้อยขยมเฮ้ยสมัยขยมปุ่นจุลก็ท่าคลาอัดจุลเนี่ยอเล็กซานเดอร์อัตบัตนู้มีนรูปบุญเนี่ยตีมวยหุ่นแสนตีปีสอเคงฟันดาบันดาตรามา tí bấy cầm sạc khá trong tốt xong đèn xì xong xì trong tốt à hay cái áo này dùng mình đây nị mùi nị mùi ích marina khi nhóm còn tại khơi ạc đã bắt nâng khi nhóm cập nhà rút sau ở giá buộc mùi và phần cái sau ở giá buộc kê vấn khẩm rút sau ở giá buộc và ôn lên sticker mà biết là có tóc ta nga buộc sau nâng có đặt sầm nước xuống một nhóm nhóm thác nhóm đăng ra là gũ sao giới thầy thầy và tay trong ban ca phần chút lập tớ là gũ dồn sớp rư có giang na nhóm thầy mà nó khó bác tập bạc tầm rấy à nhóm cho lối quạt chân bế này nhóm prap thầm nè mà nó khó bác tập bạc tầm rấy à bởi vì bác trong cái tuy tầm rấy cái xu tha tầm rấy mình riêng mấy mình riêng mùn mà bánh cỏ này bởi vì tập bạc trong cái chiếc tầm rấy à vì xua cái xua tầm rây miên riêng ấy tầm rây miên riêng đôi sắc chư tập bay bởi vì pa trong nè ấy nó bầm mỏi tầm rây với thằng tầm rây miên riêng đôi từ vô tức bởi vì pa mà nó quạ bởi vì pa trong nè bom tầm rây tới thà tầm rây miên riêng đôi sạch cọ dẹt chi chi lâu đó tại pa trong pu tầm rây tới thà tầm rây miên riêng đôi chẳng tẹt còn đại pa nè tam bất tập rây thì men chăng này nè cho tiền dây nè nâng thà trâu đi tập vì ở khâu tê cái này tốt mùi anh nâng cái để nhóm hào thành trẻ vượt thì phải vì phía vừa có bóng có bóng chương thuốc
vì phía vân có bóng và bóng chương thu về miền về phía về miền bảy về miền phía về tím mũi cái hậu thá à đá bạch đập bóng vì phía vân có bóng và bóng chương thu tí pi cái hậu thá lo lây lo lơ rồi làm ọt lệ đi bay cái hậu thá cai cóc trở lọc chuẩn à tặng ở đứng này sẽ rốt tới sắt tờ rơ vơ rơ vi à cái bóng chương thu và rơ vơ rơ vi sắt tờ rơ vơ rơ vi coi tay tăng kì mà giờ tu tới tay tăng không sai từ chia say từ sẽ bắt bay ngay coi mối từng quay tay tăng công việc khá chi về chuẩn này như thế này và xong rồi xí tay tăng trái lại còn đô bị xong xí tay tăng cứ rất cháu sọc tập văn à mà giờ tôi tới tay tăng công việc khá cứ chỉ đã ắt một lệ mũi mình đại miền nè à sẽ ta tất cả thêm tiếp tới quay tay tăng công việc khá cứ chia nét ân hăng hăng xa cầm bút so khánh nâng tự bán kỳ bọt thì hiến chặt chặt thằng ngọt ngọt mà tất thôi chứ tưng cùi tay tăng hôn sáng cứ chia xây chân tử anh mà khai khổ chứ tưng cùi tay tăng nhưng thằng bảo quá anh đang cùi tay tăng kia anh đang trong việc đang đây nhưng mà đang ở tập bọt đấy còn thọt screen mở nhưng mà đang đẻ và tay nhóm thằng che bằng phone anh nhóm còn đang chụp riêng từ rương bởi sân chỉ dương chỉ nè sắp robot đặt cả dương tới ở chỗ bạc luôn anh thả tới dương cho rúm và chăng robot đặt cả rứ có chia nè về phía vật chia xa còn đào nè vật chia xa vì miên nè về phía nè nực không sống không ai bởi dương này dây tới cả ta vật chia xa nhóm dây tham bạch cả này khơi tới tìm mỗi cái hậu thân nẹ vị phía vật chỉ xa tìm bí cái hậu thân nẹ vị phía sát kháu rưu có nẹ rút vàng đồn tìm bấy cái hậu thân nẹ vị phía cả nạng bạc và chế chân tìm buôn cứ cái hậu thân nẹ vị phía rê tạm khá sọ án anh về miền chẳng nẹ vị phía bay vật chỉ xa cứ kia này dây móc khi ọt mình nâng nê ca này vô bay cả nạng bạc nà tê anh đứng đối chiến nét xây sập hầu nét sắc xa sao chiều anh bộc bộ nét sắc xa sao chiều sắc tra trai anh bờ sân chỉ quật cho cúc có cho cúc được sao mà nét sĩ ca là bọc quật này dây ca bất đại anh đứng hai thay nét về phía và chia sẻ về phía môi tiết cái hai thay về phía nên rê tam cho rê tam cho đứng của ta à sân cung anh ta tao nát cái tao nào rê admin cô chấm hôi cho bà lo đi đang bay phải dọn to luôn ừ rất sạch môi tiết về phía cái nặng bạc như chuẩn phía cái nặng nẹp về phía cái nặng bao nhiêu những bàn dây giấy đấng ta chơi vô hôn sai là dừng bạch thả đấy ai chấm này môi tiết cứ nẹp về phía rút vàng nón nên đây tha nẹp nút lùm yên bắt nút cái đá này vậy nhé đang bay bằng hang áo sùng cúng miễn cả lạc đầu chân chân thử số luôn ai thật ta cứ nhớ nè sờ rồng lục tụ được sạch thắt nâu ti tăng nè bởi dương thắt nơi không ti tăng cả đá dương mình chăm bạch hôn sáng đánh rút cháu sọc đi hôn sáng có đánh ta ná đây phải chăng có thể thở anh ná đây về nhé chả ná đây hay kê có thể ná đây chạc có thể ná đây rục có thể ná đây đây ơi có thể ta bởi dương chỉ nẹ vật chia xa chỉ nẹ sắc xa sao chiêu chỉ nẹ nên sổ xe sử phâu chỉ xa xa cha chứ bẩn đất đây vì phía bái từ lơ tân nây vì phía bái từ lơ tu lê vì phía bái từ lơ hai ca vì phía bái từ lơ ca chia co à vây môi trăm trắng chẳng bác rất chào sọc thở ấy hôn sáng con mình đau thật lại chặt bộ nâng đi thế rồi chặt đến chân cầm riêng mới nâng chẳng chân con bằng hào thở và giặt với hôm nay cũng lên kháng bê và giặt với bây giờ lên hôn sáng mang mang à chào luôn chết mang mang à chào có bọt chết mang mang chào phòng chết mang mang xong lắp kèm lấy mang mang hay lên là chấm cái tăng luôn từ chiến đã đá là nâng giọt trâu thì mình xuống cả táo tránh xôn ra không là xôn ra cả táo trơn chiếc à xôn cả táo trông ta ná cả táo trông và chia sạch đi mình đấy cả táo trông và chia sạch chân bà này khá nhông chẳng riêng pháp lý mất thần trẻ rương được khá nông bà tế Campuchia nè dương trong tha mít của bạn đầy bạn đi mặt dương trong tha mít của bạn đầy priếp đốt mà nút khóc từ tiếp đầm rây chân rương về thông bếch trong tay tăng xong rừng si tha mít của bạn bởi dương bởi thật sọc xong rừng xí dương rốt bịa từ tay tăng xong xí ban tập mặt bà buôn bịa của bạn này nhưng sọc xong rừng xí dương chẳng thật xong xí nâng hình nên bà buôn với chữ cá báo của bạn nhưng sọc xong xí dương thật xong xí nâng mà nế bà chẳng tâu sọc nó mình tình dù bật dương hoa pram chân nằm muôn của bạn bà thật chẳng thắng xong rừng xí nâng rốt trâu dù mò rộp phúm của bạn thật mua sọc hụt à mít của bạn bà thật bà sân chi này anh chia nét nấu cho rúm và giúp và trắng chỉ mua được bóng đại ca dương tốt nông cả lạc thì xa na cả đau dương ớt cầm học thì nế cứ dương trở tại rùm khía vay chú bánh từ bộ đại ca dạ dạ anh tốt chỉ đứng thăm trời mà nế
chúng mà sân ở chân anh đang khi mà thả thì anh đang sợi phía bỏ mình luôn riêng luôn còn thả anh che bỏ ôn á anh đang dừng dây cho bắt Newton đi đây cho bắt thôi mà chia tới đây cho bắt từng điên phải đấy xin và đây cho bắt Newton mà dừng đo thamó hay đấy mà dừng bắt đại với phụ thamó với đại dừng với nhỉ dừng đo cái cháu dừng vậy tức anh đang cố tức thế dừng với này tức thế dừng đại ta bởi tại vì dừng một cách càng là tốt thì chắc tức với rồi bởi dừng vay chén dừng là giá đáy sang chén vay dừng với nhỉ bởi dừng vay cho là nâng cho của vay đấy còn là vì chỉ xa thì riêng về tục dừng ở bán về tàu tư vậy đấy còn tại dừng từ mà tầm hơn tư chân bên này thành chè bởi dừng bạc hạ nè từ vay kia à nâng cái to với cũng say thật kia nâng liệp bỏ luôn anh căn bỏ từ liệp kia đó là pin kia rồi tới à bỏ vì mình tới plat trong một luôn anh với giọt bỏ luôn anh liệp kia nâng mưa tới chống bạc cạnh giờ ơi đã anh thay tích liệp bỏ tạm bất khmer này nãy anh đã liệp bỏ đã bánh bỏ ra kia đã bánh bánh nó sẽ thật kia nâng cái miền Việt từ môn năm mấy tên cái bạc cái chọn bánh tới rồi bắt plat bắt và lạc bình mốc quy dung lăng pa tha nó liệp bỏ anh ơi ta anh pa viêm man anh đã đào bản thân làm liệp bỏ kì pray cho mình share vào rồi thì căn pray cho mình được tay tiệt tu được tu son đã ra sụp hàng khăn sát khâu chân bạch cả là bắt đầu nắp cầm lên dưới chiến châu ta đó và bị phải rạc tìm bật thiên là bắt tìm mối tay mà đòn thì chẳng ra ra mà ngày ní xâm nàng bọn phố khi nhóm ở rì ca lần bình đi còn là khi nhóm chấp bách chấm mất bí bây chấm mất cho mình dây xa rồi bỏ lộ bật tiên xong rình xì lộ bật tiên xong rình xì quất bọc cạc lộ tu rồi sạp đang bấy dọc lối chuối bỏ trì chuẩn đại rồng cực đời xa bị bắt câu ra mà ta tu rồi sạp rồi bỏ quất đại miên đầm lấy bốn đô la Asa Asari Zakaria ai lúc dốc từ tinh nế ai lúc dốc từ chuối và chi chân ban giang đôi mặt đây anh nên cứ chứ sống nô mùi đô sống khẳng đây khi nhầm kết tháp bóng phôn phải chỉ ngọt men bóng phôn bóng phôn chẳng ngọt bí môn cốt priếp thiếp nê là ca rồi bác cốt bốn đô la nâng nê là ca rồi bác khôn sáyên buôn liên đô la có priếp thiếp và viên cùng liên đại hôn sai min lôi chai đọc chết mình ta hai có priếp thiếp và chi chân đại rộng bài mà đông miên chi và chết hốt mình bàn có bàn phương ca priếp thiếp rồi viên cùng liên nây sân cùng đại mình mến trăm tại hôn sai tế bắt bộ sân cùng nào bốc rồi lôi tập ọc cứ miền lưới nè trái đọc chết mà ọc ai chậm nay phải chỉ chân rút nước nóng phép vết tình này ai lâu bởi dương tam sẽ cái đây thay anh ca rồi bác quạt nơi khả năng tụ bò Facebook rồi bác quạt ở ngày đi quạt bán kim lịch yếu bác ca lộ nê là ca rồi bác quạt miền đầm lấy buôn đồn là xin nàn trì ta buôn đồn là ai dốc từ chuối và chia chân sang đôi mà đấy ta chân kim trắng đinh và nhà bom ôn mình tay bà bồn phai bà bồn thầu phai này nè à ta kim an bây giờ mất bạch bang miền bom ôn khác quạt thác đinh thay bù bờ quạt thác nia lạc ca bà đinh thay lụa giáng mạch ở lời còn lụa giáng mạch buôn lá mà vốn buôn lá ta ai từ chuối và chia chân giáng mạch so part a ri và nè nari nana bà toàn khuyên chùm lao tế vì rạc sốc nà đặt đinh thay bánh dự rốt chai bà chiếc camera everyone pay $4 à xâm bố bà nè thằng ngọc nế trâu chùm nay $4 xâm bố xâm nay hà chiếc $4 cầm chắc chào bàn bà thì chẳng ra ra mà ở toàn thế nà nà thuốc rút nâu khăn ông rộp nâng chư chạp bà bất chỉ chư chạp mèn rắm chiếc chiêng mây bạc miền này thầm mây ở toàn khuyên chậm lái buôn đà lá sọc chia buôn đà lá miền đầm lái rộp mà đúng nè cro tập chất ô kết chắn thi ri cho vi văn đánh thay bà miền đánh thay bóng phần tăng bì bò mà tăng sinh bớ rạch khăn rạch khăn và nặng bà chia việc chia lực tập chất sơn công nga nhóm áo bí
Nhóm ơi, 2000 đô la, 2000 đô la rồi. Lụi cái nhóm. Bông bơn. Bà đánh thái á. Cứ ở đánh thái thì mình ấy buồn là lìm. Bà đánh thái của dương ở bàn lưới tràn. Xem rạp chuối bà chí chân hơi. Khám miên ca châu rùm. Bông bơn mơ khẳng trông rồi bọc nhóm. Mơ khẳng trông bọc nhóm trong thà châu rùm. Nên, trâu châu rùm chứ mùi còn. Nàng ngạc. Mình này thế mày. Bông phôn. Bà cà na thà châu rùm chứ mùi còn. Cứ dương chặt chân nào. Khi nhóm chưa thà. Mình nụ. Nâng tình. Nè. Xâm bốt. Nhi là cá. Rồi bác lô bà thiên xóm rèn xí. Đói mình sở nọ ở quay tầng ọc. Đói mình sở nọ miền này tha. Tôi chỉ ban nhi là ca nâng cả đói. Mình ban nhi là ca nâng cả đói. Bà, bờ dương bà chia chân tu tăng bị phúc lúc. Mà, dương ọt đặt đánh thái đi. Bà, dương ọt đặt đánh thái. Mình này tha bà đánh thái tôi. Cho nên dương ơi mà mơ nở la, pi mơ nở la. À nâng, có vì tí mũi mà tha dương ban pi mơ nở la. Có vì bán tách đẻ. Mùi, mùi tiết có. Vì ạc miên ca cho ruông bì mà nụ. Trong ai ảnh nê là ca. Rồi bò, nè lục xong đánh xì nâng. Vì tâu chỉ ca cho ruông. Bông ôn cứ dương lục sẵn lạc chân nào. À nâng dương khứ được lục sẵn lạc chân nào chân. Nê là ca đồng lại buôn đà lá. Cứ dương lục pram đà lá. Bà hai là chi tầm nông. Tạm dùm kết tới bà chi tầm nông. Bà mình buôn đà lá tới pram đà lá nâng ngay. Chân bà chi chân tu tiang bì phúc lục. Đại miên chất cho ruông. Nhưng chưa tha nơi nơi Cô Rê, cả đôi nơi Chọc Pôn, cả đôi nơi Sọc Bà Răng, cả đôi nơi Sọc Nè đi thôi, nè khá cái tinh ôi lươi vì pram đà la nó có miên này. Nè khá cái tinh ôi mà rôi la có miên, ôi ha sớp đà la có miên. Bông ôn tinh, mà nè tinh mũi. Bạn sẽ lập chân nào, à nâng cứ nơi bêl, rẻ bêl bì từ bây khai ở tì hò. Bì rư từ bây khai, chẳng dương thở chặt. Bạn từ lươi nè ná. Cứ nè nóng ai bàn đi mặt bạn nè bàn từ lưu đại na cứ là nóng ai chân dân phương chân đập bay ấy đập bay ca châu rùm robot mà ha chun nè ca châu rùm ở tây hoa tham biên đã đánh thay ở đâu pi mơn là tôi chỉ chơi cái đâu ấy còn tay mà nu mà nè ấy dân chân ai mà nu tổng ác này châu rùm miền tây tha việt chia bị pro sa robot lục tiền xong rồi gì nên cứ chỉ mua nịt thị cứ anh chân này bạn nè mua lịch thị đã bị sao tiếp cứ dân tới tinh sẽ bớt hãy chặt cho nào tinh sẽ bớt chặt cho nào vì pro bây giờ đã đánh play thêm thiệt vị bởi tôi bây chỉ bàn thì là trăm mơn giang sơn mà nuôi ta mà nẹt hiền tinh trong việc ăn miên ca châu ruộng chúng mua bom pháo này nẹt đại miên ca châu ruộng thằng ăn nên nâng nhom chưa tháo sập bãi chút nâng châu ruộng vì chặt tục đôi chỉ cá bạn nè bằng hai ông pi tức chất mà nô sinh trên tận na bật bật quát tôi bây chỉ khôn anh cro miên tẻ ni là ca buôn là lá có sóc chất bao pi mốt dốc tờ chui về chỉ chân tôi ông pi hôn sáng sốt dốc lui rộp liên đồ là pi về chỉ chân đầm bây tờ tình ni là cả chẳng xa ngày ni ăn miên ấy trả ơn thế tìm một bộ sóc nhom còn tại chui rụng lắc hay nâng ông pi về này với bóng ôn châu rùm thằng ọc ní mà nè nhom tha rương đánh thái vì ớt xâm khăn thế. Rương xâm khăn trên kê bằng phất cứ ca châu rùm. Miên này thả lối pram đà lá rư có đọc đà lá rồi bỏ bóng bóng để tinh xâm bọt nằm bây chập cháu đứng á. Vì cứ chưa bỏ vọt thịt xa mùi tục bây chí bán tờ lưu chập cháu bán tờ lưu nó na cả đói. Bán tờ lưu nẹ nơi sọc khám ai cả đói. Bán tờ lưu nẹ nơi sọc nè ảm rích cả đói. Bán tờ lưu nẹ nơi sọc thay cả đói sọc rê cả đói. Vì chưa bỏ vọt thịt xa bóng bóng được nông ca to su mũi đây mình miên đà nà miên đi. Nhưng bóng bóng á. Nên là ca xong rèn xí và tiêu hoa tha bần nâu sọc. Sọc dương chi sọc và tiêu khảy cỏ. Nên chỉ mê được nông cho là na. Nên thông chứng à. Ai miên mà ha sẽ thấy tinh rộp liên à. Và tay dương ọt chẳng. Mà sẽ thấy trong dây là bà sân chỉ cầm của chìa dương miên. Miên mà ha sẽ thấy chật thoi chân. Ở tiêu hoa bởi đôi bà rạng. Đôi nợm rồi chá. Cái hiên tinh liên đồ la mà vốn á. Đâm lây rồi bà viên á. Cái nhóm dây tại này tay chờ. Chấm nét đang tu tử. Chấm nét đang tu tử. Bông bồn. Sra. Rồi bọc bà răng mặt đốp á. Đồng lấy mùi chất mùi liên đồ là. Nhưng tham mùi liên đồ là chọc. Tạm khi nhóm chấm. Sra nó chung một bớt trus. Sra bớt trus chẳng này. Khi nhóm thlọc hộp đáy. Tại khi nhóm mình hộp. Mà liên đồ là hộp liên tì tì.
cao nó về bom pro nơi khai Toulouse mà này quật nẹt chấm niên khang mà đẹp xa quật tình tục quật prap nhóm nhưng mà đằng này quật tình miền tây quật tình tục tại vì đọc cho năm mà pay cho năm ơi quật thật ngay nên chơi lực cũ từ lên tiệc quật quật vừa trời quật vừa mà hô pin tục chân tư hỏi quật tiên về tu mó quật do ảm mát để quật thả áo à nó được thay cái bẩm phốt nó lừa sẽ con lốt lực cũ nhóm ở tam quật và quật thả chân hỏi chia cách tình vô nghe nè ngày ní lúc cũ mà lên tiệc bớt anh nâng tay mà đòn nhóm anh biết đây tế cái mà đi bư nhưng thảo con này và ta mình đi tế nhóm cho chất bạc nó sống đấy chỉ bạc thua bạc kia cầm đảo sạch đó mới đấy mà trong trong cái thảo à bảo phết mạng nó kìm lọc hộp trong lọc hộp tí chẳng tư bà hộp để giờ hộp đôi trong liếp ấy một thầy phía cho con này đón phôn không ai nhưng được bà ràng và ta lúc chung dễ trẻ anh đang chơi story mà ta dễ dễ trẻ ra nâng bóng phôn này tam bất mà đốt phải đọc mơn được lại và ta bảo sống tục tạm nhóm trăm phải chỉ mà đốt phải mà mơn pi mơn được lại phần tay là lớn xa nâng phải chỉ pi đốt nâng mà đốt mà liên được lại pi đốt nâng pi liên được lại nó vẫn đang hay ấy miền đẹp một nhóm trăm xu bóng ổn được không đi miền đẹp bộ ảnh chỉ chấm nét đang tu tơ quân á chấm nét đang chia ẩm nát và nì mặt trên thấu đăng đài khi nhỏ bóng pro quạt mơ từ tu sơn ra là hốt à quạt đây chúng ta quạt mơ YouTube đi mà nó cố quạt tất cả nè bà quạt thật cái có thật cái nơi này nơi khai nâng mà đây hay tiệc quạt nâng quạt cho chân chân bà quạt cho chất tình tục và chân chú cam biên đọc cho năm cả chú các quạt ác tình bị môn máu à tầm lấy nâng thầm bì bò này đấy có tình tục chỉ và thuở nút sao rí gọi mình lưu tăng và ta đó ta nâng mình là giúp em đọc cho năm mấy tớ ác bền đáy bà ta lực hữu tớ quạt quạt ôi lực hữu bà thà lực hữu mà đọc tiệc này cứ trấu tật quạt à bì xếch xâm rạp lực hữu thay mà đọc bà lời tỏ bà phôn hết ấy bàn chỉ xa mà đọc nơi bà răng à xa mạ để nhông tha nữa nè miền mặt đọc phải chỉ pi mớn nè tam chồng cực con tay à lớn nâng à nâng mặt đọc mùi liên đồ là con tay mà liên đồ là tập pi đọc nâng nè tập pi được bây đọc vậy mình mới à tập có hai à tập có xe tiết ọt thì tập nhầm trong đây chồng đấy đang từ từ bóng phô dịch hết ấy sau xa rươn à toàn trời tế buồn thương lên và bóng pro còn nâng khai Toulouse nhầm dây chân còn đang ai và còn đi hả nâng khai Toulouse bóng phô không ai nhưng nâng Toulouse chờ này ta bà nhà rốt dù cho nam xôn bần tụ đà bà nhà rốt vì thật nếu lứa ca ôi đầm lây bà mà nu xôn bần tụ mình ấy thả ớt vì chia sẻ và nè sra căn tay dù căn tay thay xôn bần tụ sra vì dù mên à dù vì trả ơn xôn bần tụ giang cù tốc căn xôn bần tụ tì vô bật mục sra xôn bần tụ rèn phrang xô xôn bần tụ vì chất xuân xôn bần tụ hai là ca ôi đầm lấy nên vì đầm lấy đây gần nặng cầm mà ca nữa bọc đồ bọc đồ cứ đâm bắn phần lập xà bà am là xong là rươn và xôn bần tụ đà xung phân xôn bần tụ thì chẳng ra mà xôn bần tụ sân công nghe và hai chất ra xôn bần tụ chẳng ra xôn bần tụ nhóm bạch đi bọn phôn anh chẳng thấy đang tư tư sra nâng nè vì ho tư lửa tiêu đây NASA vô NASA cứ chứ xung phong nó mất riêng ảm rết ở rốc nâng chập bẩn diễn ai vật cả nẹ đại chi NASA lên từ lưu than và chăn nâng phục bèo kia vô chân trong dây tớ nè cứ kỳ đặt sra chia hà nâng tỉnh sra nâng vì chuẩn tự đây than và chăn rước có than bèo kia chan và chăn bên bèo kia này hơi viết tờ lóc một than đầy vịnh đôi tập tiêu chân tư nè cái áo tầm lại vía đôi xá té vía nứng bán từ đó than và chăn ta mà phân đang ở bên đây xây gì ta bất sẽ nó đôi tập kia đôi tập ai đa à đi nhóm con nó trẻ nhóm trong tay chân đấy đang tu tư con là phép sẽ rương tay ở đây con là phép mà tập phật tự học tu gì nào quá đâu ta mà phân đang tê mà nè nị chơi ở đây ta nè đời xa tế xa nâng vía lớn từ đó than và chánh hơi vì cho một đầy vinh chọc hơi mình này xa và phết nâng vì miên rộp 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 rối đọc ở đó quá đây nè và ta thay nâng phải khi mà đọc rưu có bị đọc tiêu phản lìm anh ấy cứ chơi chẳng đẹp đăng tu tư mùi và nè chân mà thả bộ bông phô nọt ban chẳng đẹp đăng tu tư ẩm bí xa con lô cơ nè bông phô sẽ đáp tờ xôn ra có cân vào nhà đây mới ban chẳng đẹp đăng tu tư chung xa rốc sẽ cái đây mất bông phô đầm lây rồi bảo vía này để nhóm hiên để dây khơi nhé sra ai mùi liền
nên là ca xong rèn si mà vô này bài sân chỉ cả ở đây nâng mến chỉ chung chết khám ai mến chỉ cao nơi khám ai nên là ca xong rồi si kỳ ai hiên ai đọc liên đồ la vào nên là ca xong si pro quát chỉ để mất tổ rút pro vót tới sạc hay nên là ca đọc liên đồ la nửa tháng ngày là cốt hà học sập cho năm tiếng đó này nên là ca rồi bỏ xong rồi si nâng bật sân chỉ miên sở rạng một tì na kể từ đặt tăng và tiếp cam ở chi tự ban miên ca plap đồ ấy nè anh lớn đó đôi cẩm nu Picasso nhá anh niên lớn đó mà pay liên sam sầm liên đà la có biết đấy cho nên là ca hôn sai rồi bỏ để miên làm lại cứ chỉ rồi bỏ để thao thì pro chỉ thu thấy miên được nón pra rồi bỏ để miên làm lại vì to để miên được nón đứng vì mình đặt ở đi miên được nón đứng về thao tiếp bán tới sâu dụng lui chi từ tình làm lại niên là ca rồi bỏ hôn sai nè mình hai đặt ra một tí bán pro về thay bê hơi miên ta kịp ở tận thì chẳng nghe cái này nếp bây giờ mình nhóm sở rốt sẽ cái đây mất còn là chiếc ủ tì hó bắt đầu bàn trên đây đang tu tử vì mà đây mình xa mà đốt mà liên là lá mà buồn xa mà đốt mà liên là lá và đây mình tạm bất vọng miền mềm và tại để xa xa đốt bộ à cả sở nê vật bộ diễn ai và cả nâng đã từ đó than và chắn hơi chọn một vinh chứ là nâng về thay để sao với bạn là chọn than và chắn tại vì cái tinh tới cái mình được là hộp này và cứ cái tục chuyện nó xảy ra thì chẳng mà cái nhóm khơi đó à mà đây là à bác xa lên than và chăn nếu mà đây cái nhóm hộp bọn bọn nữ nè bà răng nâng còn đi thì tao nhưng ta ở con trái này chẳng bây giờ mà chưa nếu không bật tiên bắt xa xâm khăn rồi bắt nhóm này lúc xong rằng xí nè nè khóc bị hôn sáy cứ hôn sáy bồm lùi và chỉ chốn tên nên là cả buôn liên đà là xong rèn xì lộn như là cá 4 đô la 4 liên đô la nâng 4 đô la khóc này này cứ trở bóng ổn miên ca cho rùm tầng ọc này mình men đã đánh thầy thế cứ đô la bà hãy nhóm kết tới 4 rưu có 5 đô la tạm nhóm kết phải cho 5 đô la và bác 4 đô la và bác ở miên cả đá 4 đô la 5 đô la với số là bác áp mà nên tạm nhóm kết á cứ phải chỉ 4 5 đô la nhưng và chứ chúng ta và chứ tu tên bị phục lộ cho rôn tầng ạc này đang bấy thơ mù đi thị nê là cá xong rằng xí hơi chung bình chóc mà đi ăn bệnh chạp cháu bán từ lưu này ná lưu này nâng hơi nhóm khôn chậm rịp thả bởi sân chi này ná tự tuôn bán nê là cá bỏ xong rằng xí nâng nâng cư chi bảo vật bị sạch nhưng mà đăng thá mà phê chá nám xa mà chá nám từ bục tiết cú miên ca phải bố dạng ná nê là cá nó ác bởi nâu nhóm mình hiên cho mặt thả sau khả mai đây rồi nhóm bệnh tiếp tới xa mà liên đi nè nhóm thay bởi nên là ca xong một xí nên sọc bà răng để chỉ cho là na to su chứ nè nhóm thay dạng tách đọc liên đồ lạc bây giờ mình xe bởi rồi đi thay bây giờ mình tệ tiết tu rồi tu xôn là dồn dạ sạp kháu chân bà đạch cả phá lạc đồ phá nát cầm nâng bà thiên là bắt tỷ bì bà thiên là bắt tỷ bì chiên châu đón vạn sang chân lòng ní càng tìm sân mánh cục bà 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 sọc sai tập ơ bạn thì dễ dòng phí ông ca sốc cập hiếp bị phục lộp tổ tù xóa vã sang chân chì phâu ca tùm rõm tế tổ tù xóa vã sang chân chì phâu ca vã sang chân bán bóng cất trở thư phương là ổ chí nạch nạc khốn nếu sông kriêm chất tổ xác nâng sông kriêm tổ xa nạ vật chí chì trở nở lứa xác khỏa lộn sai tư sừng kềm chất tơ sa nâng sừng kềm tuốt sơn nặng vị trí sừng kềm chất tơ sa nâng sừng kềm chốt tuốt sơn nặng vị trí bên đây tha sừng kềm cổm nứt quay khnì nẹt cạch vô tha vạ sang chân nâng ắt bớt sự tập hiệp nẹt cạch vô tha vạ sang chân nâng vạ sang để lộ bài nẹt cạch vô tha vạ sang chân nâng cứ phơi đầm bấy đà này để cung nẹt cạch vô tha vạ sang chân nâng cứ ắt phải giàu nẹt cạch vô tha vạ sang chân nâng cứ chắc phải trâu mê ruột anh nâng cái hơi tha sừng kềm tuốt sơn nặng vị trí cứ chi sừng kềm cổm nứt vấn đề môn bêl đêl ông ca sau cặp phim bị phục lúc tập tu school nơi vạ sang chân đi xôn đà ra miền xa bay sầm khăn đôi to từ có tay rồi xa rồi bao nhóm luôn cứ sắp tay vật chia sạch chậm mình men chia tu sản nặng thì tí mùi khi nhóm thả vạ sang chân phliêm phliêm ở tuần miền lạc tập hồ của phliêm phliêm bộ vật chia sạch sự con trẻ đạn lỏng kế vua từ lứa lạc tập hồ môn bê lạc tập hồ nây vạ sang chân nhóm dây ta bảo mã này đạch nhóm thật xôn ra dưới bài vị trí sạch
bóng bóng chăm à, nhưng chưa là mình đã chăm à. Môn bê lạc tập hóa này bạc sang chân. Mình toàn là tôi có lạc tập hóa mình đã chăm mà đúng tớ. Khơi mình một sự tập hiếp đọc phê rồi, phê rồi, xám sập phê rồi, xài sập phê rồi, anh ấy hào lạc tập hóa. Vì sao? Sau đó ra để dây thả. Công chắc vạc sang chân. Vì bố, ở toàn mình lạc tập hóa. Ai chỉ thân năng bị sao? Nó nè, chỉ mất phẹ sơn đà ra. Công chạy nè ná chỉ mất phép sống đạch bộ phim bộ phần đi khen chạy cho mùi hãy bật nhông thang chân vì bố nó vật chết xác đòi xa tệ bạc sang nu thăm mây bây để hôn sáng muốn mà đòi vật tệ cả một chiếc mình toàn miên phía sau thì rư xu ta cho xôn ra dưới những trao ấy trao bóng phồn hãy đây dưỡng sổ lãnh và chỉ chút đôi khi nhông cái này nhóm tọc cho mùi mệt phẹt nhóm mưa tháng xâm lãnh anh prăng đàm bay ấy khi nhóm mưa trời vinh chứ xâm lãnh anh sẽ ngạc đàm bay ấy xôn ra nâng prăng đàm bay chết miệt tập hùm Campuchia nâng và chỉ chút xâm lãnh anh sẽ ngạc đàm bay cổ xa sổ phẹt mạng côn hai bà xôn ra trong bàn trong thầy sổ phẹt mạng côn trong cổ xa ai thơ lưu xâm lãnh anh mùi bọn đòn thơ lưu xâm lãnh anh mùi bọn đòn phần tay xem lại anh à vậy đang bay tại Krusa mùi tối tệ tại sơn ra đang bay bị phốp lốp bị phốp không ai tiệm mù thà vì mày chẳng sơn ra thà trơ trơ không ai chẳng chồng mong muốn thôi mà đã à vậy cái đó bờ toàn miền là tập hợp hay do một bị sao đó do một chặt anh nâng cứ dướng mình trâu chặt thì mùi vì vót ti pi khi ông thả bờ cao ná vạ sang nú tổ tù sqoal đòi ông ca sốc hợp bị phục lúc chạc chọc chỉ bị bật rồi nào ná tầng ơ chênh hút mà nút sốt đại phá nhau xa nâng bà xô xô nà ra cứ khiếm cho lâu chân tầng ơ khá nhông thả bà vạ sang nú tổ tù sqoal đòi ông ca sốc hợp bị phục lúc đà ra ni bảng chạc chọc cực mùi xa xô nà ra tì bầy อันนั้นจับแล้วนะเจ้าพลังเจ้าสันเดียบเบยุ่งตามระบายกากระซุ้งสกคาผีบาลในระบบผลใส่อันนั้นยุ่งอันเบียนเย็นเป็นดัตเต้เนี่ยกรอยจะวะสังจันหอยสลับเมียนจันปุ๊บปีโปรมนุษย์ได้สลับโดยซาโกระนาปัจจุบันในประเทศกัมพูชีจึงมารอยเนี่ยนั่งเหมือนแมนสลับมามาสัก môn vạc sang chân một đỏ thì slap cây bên vạc sang chân một đỏ trừ và chia sẻ con tệ sơn ra đi dây thả chạm vạc sang chân hơi slap mình men miền đây thả slap đầu xa vạc sang chân thì trừ thưa ấy trừ thưa cá bị sau nâng xếp ông kỳ miền nè chạm vạc sang Pfizer hơi slap nè chạm vạc sang Moderna hơi slap nè chạm vạc sang AstraZeneca hơi slap cho nó còn tại mình men miền đây thả vì slap rồi sao vạc sang nâng tỷ chạy đón chân cá mà nuôi thử đòi pê slap thì nâng người men slap rồi sao vạc sang này nè chân đầu bay thả ban cứ tới thứ mấy cứ tới xếp ông kít và tay cả nặng phải chỉ chân được cài sắm đặt cho nên cái dọa nó tự bỏ sang đó ở anh nên cái hơi tha sắm mắt tập hiệp khu có bao nhiêu về chân sắm lạnh sắm tập hiệp nên đấy mình ăn chun xa xôn ra ba đây vừa xa và chia xa nè và chia xa mình sẽ được nghĩ vào đó anh nên cứ nè bỏ phôn chun chun là bỏ phôn khác còn mình chun lên chân xa cái nhóm lược là mấy nè và tay xa để cái nhóm nè chum run cứ thả bao viết tự scroll đó ông ca sau có pin về phục lúc chạy chọc ba mình tự scroll tê nè ná chỉ mất sơn mà ra công chắc nè ná chỉ mất hồn sài chắc tự bởi khó chấm ao chùm rực ọt chung các báo được hồn sài đi mùi ấy lời tự lọc bắt đầu ta nè sắp tới luôn dương dưới cha sân rung bố mòn ra chết khai bà xe nụ dương dưới cha à nâng sân cha à nâng sân máu cả nạc bác sân cổ chết lô bà thêm xong ràng xì cái đây mà nè thả nạc đặc nôm sân cổ chết khai bà thêm mô sọc khua cái đây anh chả yên cái đây mà nè nạc đặc tây cả nạc chân trai kì mình đáy miên mà tây ẩm bi vạ sang chân đi miên tại sơn ra mỗi đi để miên mà tây ẩm bi vạ sang chân chẳng cậu bên nước ọt sao bên nụ bọn bọn hôn sáng có chấp bắt đám không đòi xa tay mà nụ chưa sơn ra chương mong muốn nè công tha lấy lúc bà tiên xong rèn xì xong bây tay nê xong rèn xì bánh phía cô kì chưa xong rèn xì bánh phía đây
Lý Karim, đàn này cái xong xì bánh phía, xong ra xong xì bánh phía. Mấy chân, xong xì miên và mang chuyện là nó cơ, mà nó nhóm bóng ôn nó cơ. Nhóm xong đang xì vậy nè, nhóm, cái thái xong ra, mà nó chân thái, nhóm nó ngay, miên nó xì tiệt. Đó tập biên chân tới. Dương chế này chắc chắc tì xì. Khi chúng ta, xong bây tới sập đây xong ra, bỏ chưa chân chưa chưa ngôn xảy mồn, và chưa chân chưa ọt chạm mẹn. Đó là phải chưa chân ọt chạm. Hôn sáng còn không có tư vấn không thể hiện có tư vấn không bởi lý có tư vấn không bị ẩm hay có tư cầm mắt ở dụ có kích luôn ảnh đó tư cầm mắt ở dụ tư miên là có tư giấy đám xôn ra nơi của phụng thông nhóm trăm ban lột bóng quật nhà xa mà đang bóng được bóng được bóng được bóng được bóng nhóm bóng nhóm bóng này có tập bộ mạng có tập trên bóng nhà mới có tập trên đáp ít xôn ra chứ rừng vã sang về ớt miên chú ý chơi thầm một bồ chơi đến cái số ta ý là cú quật dây tha nè hôn sáng báo cá vã sang chân cầm mắt ở dụ học sập răm nè hà sầm buôn nè láng ấy anh ấy hà sầm buôn cho bạn chạm ban hà sầm buôn láng chạm ban đấy này học sập láng đấy này thằng má nó chưa thành gì mà buôn gì cũng rồi ra cho ở phụ mẹ ai nhở khi ông dọn gì mà đâu này nè phát cà phê nơi cái bông thơm rồi cho cái ở trong ra sai còn gì anh vẫn đần trả lời dừng gì thì là phụ mẹ nó cần gì anh rồi thì ta ấy cho nè dừng thằng anh rồi ấy cho ở ai nhớ phải ly à dụ học bài rồi chợt là trai ta này hay kinh cái hào tự chạy đây bắt mất đi cái chốc bom bồn đó để pil chắp bị pil nâng máu nè phải rộng ục còn nè bỏ chư chun chắp bà đam mưu chắp bà đam chắp bà rộng từ lưu căm bị thịt xôn ra bằng mạch nên dịch bất vệ thật chùm anh ấy có đi chơi gồ hôn sáng thôi mà đá bà tì căm bà chìa bên đào mô hôn sáng cái hào thật xong đây chốc bom bồn nó tự mất bái nè lì kà rìm hôn sáng này dây tao cứ việc bất bà cót á mà nó chưa xong đây hôn sáng xong đây bất á dẹp ta khỏi mà tiếp chùm vì muốn mày vì muốn mình miên là tu được tu ha sập po đó thì miên là tu được tu ha sập po tớ vì ăn miên ấy biệt thiếp hôn sen dây mấy cường chăng ấy sẽ đó tờ lỡ miên tu được tu sơn ra mùi tiết đạp hôn sen nó ẹp ẹp chỉ khi này lì đạp hôn sen tới cặp bị nhóc trên khi này đó tại vì còn chăng máu có bom ôn dương bắt mất đi cái chốc mền người ta sao chỉ được mơ tới bản lý thể hiện bằng tray đi ca để miên là dụ học sập chân nằm trên anh chả bả sang chân là thằng ngon và sang AstraZeneca nó vừa toàn màu phòng chống chặt thằng ọt ăn nó mùi hôn sân còn không mà nâng phòng có tức bằng không bằng lý phòng có tức bằng không từ hiên phòng có tức bằng không từ lịch cả bằng không ở chất đấy còn ai bằng thiên phùm đau từ chung và chi chun phòng nơi tam để nơi tam phùm phòng biến nó biến đây từ chung và chi chun tam phùm nó xa rồi ra nên dễ bài và chia xa mùi tiết trong thà chứ nhưng thà nâng bởi vì chỉ thân năng bị sao ta kế đau chung các ba mà nó ở chả và tại tích ngày nào mỗi sập tại vì tàu chia bị phục lốp rồi ông ca sau cái bị phục lốp của tôi có là chân trùng chìm chuẩn hiến bấm cái chặt tại cái nặng bạn và chia chốn cái chặt rửa áo nâng chia chậm nặng mạnh cái chặt rửa áo mình thấy cái chặt tại cái nặng bạn và chia chốn này mô đi cả hết hai cái chặt rửa áo mình thấy mấy đặc biệt trong chặt tới tại chỗ cái nặng bạn và chia chốn chia chậm nặng mạnh xếp ta lấy bị bứt đó ta lấy bị bứt bằng một bứt trong này bứt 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 thật sống đây việc chưa xa mình là chưa có hôn sai mà vốn và vốn mới bạc này trong dây thật hôn sai nâng cứu nổ lượng bạc đây xôn ra mong sắp tế khơi anh bỏ đầm miên thamay thamay xem bỏ đầm miên anh ấy kì chọc nó đưa đầm đặt bản đánh dành cùng Facebook kì thật hôn sai đã lý ủi ai lâu nâng mình cầm nọt thật tố tại chạ vạc sáng bán châu thơ ca bà nê vụ án đang về đầm lốp sức vì chỉ ca bằng khất bằng khom miên bóng ôn trên phía nhà xa mà đang chờ nó không soi được bằng mắt thì nhưng thật ớt bạc sang chạy kẻ tha chẳng tử vì muốn miên vạ sáng ớt mà nó chạy chẳng tự chung có bao kia chạy đó là miên mà nó chạy vạ sáng và tại ớt vạ sáng chạy đó là phía chân thứ mấy ta phải ôn phải ôn khmui khmui nhưng mình trai bằng khất bằng khom là nào là ơi nhưng trai tay tôi chỗ thuê ca hay nhóm xông xông đông bố áo y rung chạc tặng áo công biên ca rứa áo nẹ đây bằng toán chạc bạc sang đây thơm thơ á thơm thơ bóng ôn khá là có phần nhà xa nó chẳng chơi thay nhưng ta cứ ta á lưu cứu á chăng mẹn mấy cứ nhóm rộng đất bằng khơi nhưng ta chứ mình nó dừng lại thì khăn hôn sàn bởi xô ra mình nó khăn hôn sàn phẩm bóng ôn cả nai bóng ôn khăn hôn sàn vì cái đau khu khá báo với bắt đặt bánh nha mà nè trí ấy thắn đó là bắt bà nhà tới dân mưa cả lưu hôn sai nó khơi nó xôn ra mình nó khăn hôn sai này mà nè hôn nó sát khao hôn sai nâng đó là tiếng bông bông à lâu nâng việc bứt sẽ chạy phiếp tay mà đón trong thế xâm đách bà ca tha xô mê ta cũng rừng ơn mên tí lời xa tại ớt vạ sang chạy mà mấy bị phục lốp tướp tay tựa tù sqoal mà đôi ta nè
hun sai còn khăng sắp tới xong rằng suy ở đang đầm na rướng á này dừng ghế sân đó nè xong rằng suy nị dây mà mắt đi bà vốn tổ tuôn dọc vạ sang chân sân tử rồi sao chuyện ọt hun sai bong ô nói lốt bẹ đồ có đục quát tâm chân bị bật bị bật quát chân cả tạp bạc cách à na mình chắc anh mình đánh chân bị ca nghỉ à na mình chắc anh mình đánh chân bị khóc khẳng lạc nà ra à na mình chắc anh cắt bạc khẻ à na mình chắc anh vay nó đặt cục à na mình chắc tí nên đấy anh ở ở ở bạc khẻ vì sếp tay quát chân mô mô mây cái đau có hai giúp là dùng dụng anh là sọc mai phụ lục tiên xòm xí dương nơi bà rạng đấy vì thằng ngãi vậy nè xòm xí thật tập tuôn dọc xanh tơ vạ sang chân sâu mai bị chia bờ rót khmai nâng công khai ấy dương ở toàn miền bờ dương miền là vạ sang ló tập rom thì dương trăm ba là vạ sang ló vì ở ai chú ý tì hôn sai bông bồn do từ hôn sai quát liên cặp bồn một cái đục mẹ đông lốt lốt trên ta muộn mà xa lốt cho nhá do đây túc chồ mình lốt trên cho đây túc chồ mình khăng xong rèn xí nè mày xong đây xong rèn xí miền ở tì bồn là bờ chia chân sẵn đặt rương bạch chi chun sẽ đáp thì ở tầm khá nè sầm khăn cả nạp bạc bạch chi chun nâng ở chưa hôn sáng sẽ đem sát sạp hôn sáng của họ chờ bây giờ dùng giấy cái tạp hè mà nè là hôn sáng chắc đâm giấy cái mai dương áo giấy cái tẹt cụ đó sợi cụ tẹt cái mai dương mê nạp biên nâng mình nè nạp để thuộc rùh nơi ti cho nó bỏ sọc sài kia sao cái sợi cụ tẹt là dùm đây hôn sáng mà nè còn anh chơi máu cái sợi cụt tiền mày này hôn sai là cả họ kê à rương nó thằng muốn đấy bà phồn à rương cả họ rương bật bật tê à rương bay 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 đậm nặng cá là rương bay xa mà này tí mà núp ao mà con phun bơi hơi tự bật kê ngoạp đó nè à nâng kê chập đá cũng cả nặng bạn vô nó là cái chập đá ơi phe hôn sai môi à bà này hơi khỏi một tít con bật ca thắt bật bật tê nâng cứ ai đau chân thực xa ban ai hát pran mà nẹp pi nẹp ban xếp là sai lắm cú ao mà nu dọc sai từ tròn bọt tiếc hay dòm bọt từ vay mà nu chặt lan chặt mà tô khế hôn sai cả lạc sầm đây nữa khi chặt đào một sầm thẻ mùi tiền à luôn sầm khăn đây mà nu lên chưa hôn sai xong bên đây cái nắp bao chút này cái nắp bao chút rồi thì ngay bộ chô chô thế đây kia được vừa hôn sai nữa kẹt chứ thế sầm đây hôn sai lên miền này à trong rương sam sầm bơn riêng ọt trong rương sai tật ọt trong rương sai phương ọt à lâu bong bốn sắp tại vì có lắp cắp nghe đó là pin hôn sai phút cho ra pin à lâu nâng cư nè ná còn lên chư hôn sai này mới chưa tu được tốt xôn ra mình phụ thế để giấy cà bất bằng phần hai vị tụ bây giờ hôn sai kích của kích mình bán tiền mình cái nhóm tham được bê đề vạ sang nó chỉ thân năm đi sau vạ sang trơn mà nụ ọt chạc đại chung cơ bà kia chạc đó tại vạ sang nâng kia là tù school mà nụ xâm rộng tù chạc hôn sai mình tha dương ọt bằng không thế dương cùng rước ơn ấy ọt bạ sang chạc sắp tại bê xong rèm suy nó dây xa mà mắt mà nụ tu tiên bật tế Campuchia chưa xong rèm xì hôn sai thì lại thay lời đúc quật đầy bạch quật khom phân giả mà thị đa tròn mà nế tăng mong bì à tiết bì giúp bằng vốn giúp rùm lo à tiết hai rùm lo à tiết mong bì mong bấy hôn sai quật ngược mong quật nơi mặt sau quay quật đá ri giả vây giả vá phá nhà ơ xa chi dầm lên mó tăng cờ lì gờ lơ cháu thật xong rèm xì nâng tơ bầm phô là mà nụ áo tơ thơ sẵn kìm mặt đang vạ sang hơi luôn này kết đặc cắt kết thật kia cắt được luôn này này còn trong chuối của mọi khmer hay nam môi hôn sanh của thu trung lên thử bằng không lên thử tự đạo chung và thiên phú nè nhóm phép cả nạp bạc và chia chân nè và thiên phú mê không đừng o cố tại lước đáy o con xong đánh gì mày chẳng bằng phố hôn sanh chứ ngọt o con này bị pro hôn sanh ban hạt thạc và giáo hôn sanh bằng bình tu để tí phía rạch cách chiêu nét đặc nguồm xong đánh gì cốt ăn miên bẩm bình tuôn để tì phê để cách ăn miên si prak hai tờ tuôn bón xạ pi và chỉ chôn chi manu sa mạnh bên đây thá kế chỉ chất sọc bờ quật chui chít đó ở trong bàn đây một mình chăng cái nhóm còn này chỉ biết than che bong ôn và thiên phum bong ôn bề khum krom bậc sa khum tầng ahanas về mệt cú tài lượng đây ở khuôn xong rèn si tơ mấy chăng bờ sân gì xong rèn si ọt này dây à nắng á và hai chị bong ôn trâu cả nã pa ao đá để cọt mua tam tiền nâng phải cho mốc cho mui phải chia chun chia phải trâu phải chia chun nết tha ao ý cái mày kia kì thoát đặt facebook bằng ho mốc ở cái ve đôi chữ kẻ phnom nè mền tàng cái nhóm than nè trong bức xa không sẵn cắt nè nâng bật thiên phum trong bức xa không sẵn cắt sẵn cả nã bạn câu chia đi cả nã bạn chun phlan nổ và đây cái nhóm gì đây chăng đây trong bức xa không sẵn cắt cả nã bạn và chia chun nâng bật thiên phum từ sa ma chức sa ma chỉ ca cả nã bạn và chia chun nó ngon trầu o con sao đang gì
บ่าគ្មានសំរងស៊ីម្លេះបងប្អូនប្រជុំមុខជាមួយប្រជាជនជាប្រជាកៅទូរឹកដើរប្រខំគេនៅបាត់ហើយអរគុណសំរងស៊ីទៅណាមួយស្រាប់តែម្ដងតើណាហ៊ុនសែនក៏ក្តៅក្រហាយហើយក្រោយមកទៀតបងប្អូនលັດតផលវ៉ាក់សាំងចិនគេស្រាវជ្រាវឃើញអង្គការសុខភាពពិភពលោកអត់តាន់ចេញអត់តាន់ចេញប្របាយការណ៍ ถ้ามีประสิทธิภาพจนลบปี50%ต่อ60%คนไซน์ใหญ่คราวสองแรงสี่กงรีกงรีอาฟาเปลี่ยนนู่นคนไซน์ก็มุดตระหนักเพียบเลี่ยมก็จะเซ็นเรื่องต่อไปเฟซบุ๊กระบบกดแต่ไม่ดอมกดท่าเบอร์ก้มแต่ขยมบาลรังจะเจมันตุ่จีเกริกุนท่าวะสังจันนึงวิจัตเตอร์สลับกดท้าโซนราเพราะเอ็นจีเอ็นก็ท่าตี อันนี้โซนรามขนมเย่รำลึกอาซาบดาดาวมันใบนึงขนมท่าเนี่ยจะวัดสังจันเฮยสลับเย็นเฉินปนท้ายเหมือนเบนเบนในท่าเนี่ยนุ่งสลับโดยซาวัดสังจันเต้เติร์ทเฟอร์ปีเสาร์ปีพุธทอมดาหนังเนี่ยหกใบเฮยสลับเหมือนเบนเบนในท่าเนี่ยนุ่งสลับสาบายเต้เติร์ทเฟอร์ปีเสาร์มวยปัตตอมมุกก็ทักก็พเนจรมุกก็จะเจก็ระรึงก็จมเนี่ยก็มาเรึงตุกิท่าเจ้าวัดสังจันนุ่งสลับไปด้วยก็จบก็จังท้ายโซนรามนั่นนะ ก็ปัจจุบันก็สำหรับจัดเตรียมเงินคืนนี้เตรียมเงินเลยเตรียมเงินคือเรื่องวัคซีนคือเกิดตัวสกอร์สับแต่ก่อนในใจบ้านปีทั้งไงไปยังใบทั้งไงมันตัวไงนี่วัคซีนเตรียมบ้านองค์การสกปรกพิภพโลกตัวสกอร์มั่งเราตัวสกอร์มั่งแต่ประชาชนสลักคู่บ่นะคือบางคนชกโซนระบ่ตัวมั่งเหมือนคนใส่เต้าเนี่ยเตรียมจะโซนระท้าเต้าไว้เนี่ยยังท้าไม่เบา องค์การสกปรกพิภพโลกตัวตัวสกอร์จะจบอะไรชกสู่บ่ตัวสกอร์จะจบมาเนี่ยตัวสกอร์จะจบดาวแต่ปีนี้วิชินโจดาสมนุนในขนมปังเทียนบัตเนี่ยหนังอะไรก็มาเรื่องรีระโหดมั้งวิชินนะวันรีโจดาสมนุนขนมปังเทียนบัตเป็นตาซอมแรงซีจีมนุษย์ฉลาดหรือคนแสนจีมนุษย์พเนจรมุดตีไตรปีพรุ่ง มาดอลสักได้ซ้ำในทางจงกรอยเตียงซ้ำแรงสีนึ่งหุ่นแสนสุดแต่อ้างเอาปลาวะสังจันด้วยขณีกรอนแต่ท้าหุ่นแสนยกกับเพลิงตึกจงขบาลเกยปลาเกยอัดเชื้อซ้ำแรงสีโอคู่เกยเชื้อมาปฏิหุ่นแสนจังทะเลแบกดงจนปิดลุ่นนั่นเองกระดาวคลุนในสาขาซ้ำแรงสีปฏิตัวจังนะกระดาวยิงสลบสักได้มั้งสักแต่จีเนะมันบานแห้มสักแต่จีเนะเอาดมไล่วะสังจันด้วยขณี สัจจะจีเนตตัวสกอร์ถ้าวะสังจันนั่งมีนประสิทธิภาพมันสำหรับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยต่างหุ่นไซต์ต่างสัมแรงสีฟันไทยสมนุสูถ้าตาจิตกุลสมบัติหุ่นไซต์ปากกายพเนจรมุดได้เมื่อคืนวะสังจันตั้งไปดามหรือสัมแรงสีจีมนุษย์ฉลาดไวจำเลยบ่าวสั้นจีหุ่นไซต์จีมนุษย์พเนจรมุดเมื่อคืนวะสังจันตั้งไปดามให้แต่ไว้บ้านจีหุ่นไซต์เกิดวะสังจันจำอัตราสี่เด็กา สำนัวนารงเลยให้ได้ไอ้คนแสนกิจจะไม่คนแสนแก่อยู่อ่อยแก่อยู่เฮ้แก่อยู่ไม่อันนั้นเป็นเมื่อไหร่อยู่จังเม่นอายุจังประกาศโยไอ้ยังมันจะดาวสู่ปูปูอมอมบริไปอมมันตรีดิสการ์เดเมื่อไหร่อยู่หกสับฉน้ำลายนะจะอาบะสางนั่งปีมันจุลอะไรเนี่ยจักเตจจักเตจไอ้หนึ่งโยชัดจังจะหมดใครอ่ะไอ้ยังเรื่องไอ้หรือคนแสนเบาคนแสนกิจเบาคนแสนกิจมีในทำไม มีในทาคนแซนเป็นพนักมดตีคนแซนยกจัดจันดับใบกาเปี่ยมน่าให้ฉันปราบวะสังดับใบกรุบกรองอติปโลนโยบายคนแซนเป็นพนักมดตีคนแซนอัตมานิยมเนี่ยบทตอนกี้เหมือนตอนตัวสกอร์ปีองค์การสกปรกพิภพโลกพังกดเอาไปจีจนจะโดยซาแต่วีจีเรื่องวะสังนโยบายจังบานเด่นนั่นคนแซนดีใจถ้ากดขบาร์รังกดพนักมดวีอัตโลจ ปีพรุ่งกดวิกฤตกดวิกฤตอันนั้นบารายนึงบ่ซึ่งจีกดมันกึศอันนั้นเติบหนี้ใหญ่เธอตรำตรำมวยจะซ้อมแรงสีบางคนตามตุ่มลบซ้อมแรงสีนะจีมนุษย์เข้าปีหุ่นใส่เนี่ยตามขยมมือจีตุสนะบอกขยมมือขยมจีตะบางคนมือขกนี่แหละซ้อมแรงสีดำกอลพอลประหยัดชีดนึงประชีจุนจีถมตุ๊กจีเอาไว้เดี๋ยวหุ่นใส่เธอนึง
sroop cả đời có ăn khai thác sroop tạm hồn sáng này có sroop tạm hồn sáng bà sân chia nâng chậm đánh đó và chỉ chuẩn chắc cái chắc đã sân này hạ chết chắc mẹ đại kết ông pi và chỉ chuẩn á cho hồn sáng hồn sáng tôi chỉ đang thả nâng chậm đánh đó và chỉ chuẩn cả đời bọn tay bỏ tha xong rồi si tha nâng tha pi bông pi muốn hồn sáng trâu tạng đốt bật tê ra bây bà chăng xong si nâng của dương dây tư cái tha chắc mẹn tên mà bôn á dù dù tư khăn xong rồi si tôi bấm plan và tôi chết tôi bấm plan và chia chun rồi này tôi khăn xong rồi si tôi đọc và tôi chết bàn và giao cho ai mà vẫn mình khinh khóc này đấy xong rồi si có thưa rừng sạch chạy thóa có thưa rừng quân là thóa có ăn khai cái thà có sâu tạm hồn sáng đi cái nhóm xong rồi có đôi chẳng này cái nhóm mình cả lấy đôi chữ bật và tế nhóm sâu tạm hồn sáng và tay nhóm thạc bật và chạy cái tìm mẹn bật tốt hơn nhóm sâu tạm hồn sáng nhóm sâu tạm có chẳng này ta mẹn ọt này nè mình ấy tam con đường rừng bắt đầu xây nếu là quạt bao quả đó rừng bắt đầu xám sập bơ nó rừng xây tất lại đường nhưng tam con đấy ta bắt đầu quạt bao anh này không chưa hôn sáng nó chạm ngày đang lúa chưa tin đấy tạm bất nhưng mình chưa đây nhầm đây liền đây bố cá lại hôn sáng thà nắng sâu đã trên với thiên bát với pè nhưng thà hôn sáng bao tê nè nhầm giấy điểm trăng sơn đá lưỡi bom phôn dương mà rừng môi chúng nó chưa hôn sáng bao phun chúng nó xám đen xí quạt phơ rừng bất đang bay bờ giáo chiết nâng bờ chi chun mình kết thế anh nô nè vì sao chỉ mui hồn sáng rừng bờ chăng hồn sáng này bờ tai hồn sáng tuổi ai té bờ chăng cái mui xong rừng gì cú quất cầm tích đất bờ tê trâu ở ngóc bờ chi chun mấy cái nào thương mất ai tập tuổi vì xong rừng gì khi ông xua thật thôi mà nô bờ phết nâng từ bong ôn từ prà đập non là co dạng đôi mặt đấy bong ôn ở prà xong rừng gì khá ta từ prà xong rừng gì chấn nâng à lấy những mưa vạ sang trần hôn sáng chìm rùn ở chặt xong rằng xí cô na tay tư và dục và chi chôn nâng ấu cũng chắc ở bà chăng bà tập căn nè bà tập căn chắc và sang chân cháu bà tay ở đây có thể sợ cho mượn xảy ra mấy bà cháu bà tê chiệt mình ấy bà cháu bà tê chiệt bà tê xong rồi có sợ đây bà tay có thắc bật bà tê nế lạ cả nạc bây đầm nạc cáo còn tiếp thịp tình nâng bà tê Việt Nam ấy chân tử bao bật đôi hôn sáng có bà chăng nế chân bàn chi chấm nâng tầm nè nà bông bồn bởi dương mưa tư chấm lối hôn sáng mà mẹn phân một tế xong rằng si chắc là nhưng ai để dây thá xong rằng si chắc là vấy nói xa tại mưa rương trâu mưa vạ sang chân trâu mưa chia co trâu rư của quạt sắc xa tam cá quạt tam đa vật chia sạc mà nút tam đa vật chia sạc bà ra dây chia sạc bản tam đa vật chia sạc cứ quạt sắc xa một pi vạ sang chân phê thức bất tại ông ca giá và chia chết xong tổ ông ca sau có phim về phục lúc nâng bất chì mình toàn là tôi sẽ quên mến bằng tay vạ sang chân về chạc nơi bà tì ở tiêu là bà tì y rằng nơi bà tì bà tì nơi bà tì ấy cũng là phim vi làm lấy khó khăn nha mến bằng tay ọt mình ra bài ca cổ thần ạ ọt mình ra bài ca khó chỉ mà mình ra bài ca sạp xong thì xí có bà mô cho anh nâng máu hay đâm bây bà cháu bà chia chút có trâu hiên thà tôi tui dọc đây có ọt mình tới trong chân hôn xa anh thì có trong chúi bà chia chút căng bà chia vạn sền nhưng bạn khá nhông thà sẽ rốc sẽ cái đầy màu cái à vậy đây xong rằng xin hôn sáng khóc nế trong nâng anh trong thế hôn sáng nế đốt bà tê chết cháu cả đói ôi tập tui bị xong rằng xin mình ấy mình chân bởi xong xin chẳng thừa hôn sáng tư chia bây sáng nghe thế mà hôn tha tới hôn sáng tư hôn sáng thì lại ăn rũ ấy cái một tí hỏi nè nó mà xong bởi xong đây xong xin mình ăn tìm bớt ôi tập hôn sáng và cái tui tha tới hôn sáng tui tha tới tui tha tới tui tui tới dương dương tui xong xin tha hôn sáng luôn tật tròn con luôn này ngọt mỏng anh đừng mấy rồi xong xin ta không hôn sai nữa để luôn trong đây xong rồi đây hôn sai người ta cho anh thang anh luôn phong á bao bằng phồn đôi miền rừng gặp lại tuột đầm thanh nâu trong lọc khơi anh ấy còn cái thứ sao thanh nâu tuột đầm thanh nâu đây anh rừng sờ bẹp bắt tay nhom thang che khâu kia trăng nằng chân sờ bẹp cái đây mốc trong lâu chỉ cá dồn khơi rồi bọc nhom hơi mình men chỉ cá anh ấy bực cả nát nhom thang chỉ cá dồn khơi vì mình lại cả nát vật chia sẻ chỉ cá dồn khơi rồi bọc nhóm chấm bùa bạ sáng chấn á mình men hôn sai phân nét mất đi trâu đi cứ xong rằng si chạp vậy trong nè trong cốt tam đan vật chi sa trong nè bị phục lục xem xem tiết để prau prau vạ sáng chấn nâng cứ cốt sờ rộp ở bài ca tầng ngon nâng ở miền tân đền này kêu thân nè tụ bây chỉ một sự tiếp viên mình cấp bộ nè nhưng khơi giật than ca và chưa chuẩn cầm bung tay cho bộ cho bón còn tha ơi tập tụ được sân cho tụ chỉ sroop chỉ mũi hôn sai cả nồi và tại hôn sai đầm bay và chăng chỉ mũi xong rèn xí có trâu cầm tích đốt và tích trâu chẳng muôn cả đời phương mất ai tại tôi bị xong rèn xí bây cho mình xe bỏ rừng cái căn bây cho mình được tây tiệt tu được tu xôn ra sẵn khao chân bạch cả hoặc đồ phát nắp cầm nịch
Chúng nó trong cõi nhóm ở bình dồn lê nhóm này nó âm vịnh nên nhóm này dây bình tắc nhóm này nó mà bóng ôn từ mơ nè từ qua Facebook lục thiên xong xì nè dây âm pi có nè dây tên nè trái vào phố nè hãy đế bằng cái nhóm lượng và cái nhóm ở chế sẽ tới cách đây có đây có chìa nẹ sẽ tới cách chủng niên có thlọc chìa rốt bằng trái sẽ tới cách có chìa nẹ nè thlọc căn thần nia kia nơi bật tê bà răng nè chỉ bật thiên từ nia kia bật thiên cái nẹt này quật qua làm pi cho văn sẽ tới cách cho bà hà nâng tục ở từ và đây vì sao với cái nhóm này dây và cái nhóm mà chết tao biết quật tao biết từ có tha hôn sai nè bằng hồ chiêm sẽ tới cách tranh pi luôn cứ nôm ở sọ ở cầm lăng đuôi ai chậm này bật tê đập tê cái chạm chiêm bên châu đang bấy tục cầm lăng đại quật priệp thiệp thả hôn sai trên việt thiên là ca cắt ní cắt nút cắt ní cắt nút nè hỏi việt phứ ơi sẽ tập cách những việc can thành ngọc từ bên ti phù vị phải chắc phù thọ mà đã sẽ tập cách bị là sẽ tập cách đa bán với đôi đồng hâm để nhóm tha vậy để sao mình xin dây đôi nhóm nâng xong rồi này nhóm à cất đôi quạt bị để nhóm này dây nâng đôi đôi bị rồi vào quạt nâng cứ đôi xa tay mà sao mấy nhóm dây nhóm priệp thiệp từ nâng sẽ xảy chiếm nâng đồng hâm hai nhóm sẽ tập cách đập bệnh đào bán to tại vì vì trai vì priệp đôi đường hâm việc đọ trốn hay được đọ chân và đọ trốn lấy tốt vì ngọt được đọ chân nhà đọ trốn với anh nó vì ngọt được cái gì anh chắc là nó vì đây tha một con priệp thiệp tư ca bằng hô chiếm trầu bởi nhóm priệp thiệp tôi đường hâm hai priệp chỉ mất đến đây ban chi mà sao mấy ní nhóm của ban lương lai còn pi hai tay ban chi bà răng chạy lôi đào dù chuẩn mong buồn bất tê xếp tập ba mong chạy lôi minh cầm rung cá ao lôi để dù bị chuẩn mong hai đấy lôi bờ cái này vì nâu nâng thắt cò bất chi chuẩn gọt chạy đấy bông phun cá bất đấy ngày ní của lục thiên dòng xin vậy đấy cứ để pe đại bất tê nâng bất tê bà răng nâng cứ bất chi chuẩn sau lôi rock pon liền là men mà nãy nè tu tem bất tê nâng rock pon liền là xa ta ở miền là cả chạy ở miền bắc chấm nâu men bắt ta ban chạy lôi trôi tết bắt ta ở chạy chờ để chấm tới rock kịch chập đang phương mấy ở lôi nâng trôi từ rock vinh thưa mẹ lui đi chỗ rọt vậy cứ rọt tới tại ba bạch tê hơi bỏ lui thêm tít ơi mình chạy cho mấy bạn lui rút chỗ rọt lui rút chỗ rọt đó nè mon thà mà cứ bia đây mình chạy tới vì mình bún vì rọt tới bầm môn lui rọt bầm môn ban pi bị chia chốn tam giác bún ở đây là nơi sống đấy dừng thưa ca dừng thưa bằng bún rọt chỉ cần tắt bật chỉ đặt thang này nhưng mà sân chỉ mình thưa ca thế lui bị yên tới bị chia chốn lui bị yên tới bị chia chốn rọt chết ta bài tớ nè rất chết là chui bị bắt covid nó chui tớ vì chơi chun chai ở miền bên trái tết lui về cô nó vừa chơi chun chớn rất chập đàn sport chẳng phơi mấy rất là mấy bấm mô là lui nâng từ rất vinh cứ rất trâu ơi và chơi chun chai hai phơi trong vắt xịt tất cách ở đâu vinh tổng hai bữa nhom than nữa mình còn đặt covid nó kia bật ca nghe pê cho nó sọc máy nó sọc móc sọc máy cắt bằng phần sọc tôi ba đàn đi cồn khmai nơi sọc khmai nó cắt đó tập pi cắt tư vì tôi chuyện đó vì đó chẳng đại xa quạt nên quạt trong sầm đáng từ lơ nè lục bát thiên sao mình sĩ quạt trong sầm đáng từ lơ chim sẽ tập cách nên thì đưa cho chim nó không riêng cái bỏ ót nhưng sáp ấy bỏ chim cứ dưng bị trâu chim hay quạt nay nhom nay nó mới bong ôn từ mưa cả ắt thà thì bài để bà con trong tập Facebook vì làm ắt chuyện khi nhom con để lược dốc trong này đang bị rung lắc bản thảm thì có tay trẻ bà phồn dương chiên châu từ đó rồi biết phải trong cái sầm đuôi trầm lõi nâng ba nhà hát xem xem tiệm bình thường nâng tiệm bật một sao khi nhom đi chơi ông pi khi nhom tiếp tiếp rương pi cho rương chuỗi bà phồn chuối nhom priệp thiệp tâu nâng rô mọ đặc tật rô mọ mô tô đặc tật nè solija anna pi đại đặc ban pịa cà đàl plâu rô mọ nu có khối lên từ mục mà nu chuối miên pi nè ti mùi hôn sản quạt khơi rồi mọ nu si panu pek khối nè quạt có cho ô rồi mọ nu hai thằng nẹt đặc nòm cứ đặc rồi mọ
Cót miên chất thoa mẹ ta tì hò. Cót chuối ô rà mò nâng. Bế đây cót ô bàn đọc mây. Cót ô lên ruột. Cót còn nắc khơi vì thi ọ chà mối. Cứ trữ bằng hô tất chân bi cần tuy rà mò mà tô tầm ọ. Tầm bông cót bà hô bẹ cả đàn. Bị bà hô bẹ cả ta thu bà tách còn ách đá bán mà phê mai tiết. Còn bà hô thèm bẹ cả đá tiết. Còn ách đá bán bà chui. Ô, chui đắc là tê, chứ mê đắc nòm á. Chui đắc là bọ nè, bà ta ở. Bán mà rồi, bị bày rồi mai tiết. Còn còn nực khơi ta bà hô tức là ọt. Bị đáy bà hô tức nâng ọt đâu á nè. Cứ còn bà đá mà tô nó xa ô rồi mọ từ. Chui nạ nâng nè. Rồi hốt. Nên đó là bẹt cả đá lớn. Ốc cầm lắng. Có chụp chui tư. Hơi. Bắt. Nè. Mà chả rồi mọ thả. Xong tu. Cái nhóm chui ban bằng nông tỷ. Mùi. À nó ngắm nè. Chui tì mùi. Nè chui tì bì. Nhóm thiếp với nè. Xong ràng xì. Bên đài khơi. Rồi mọ mà tu đất tức. Khốt cả đá lớn. Quát cho chú chôl mà xin. Phật bọn là này hai Phật bọn. Rút bởi cái này dây bì xe tới cách kinh dây bì Phật bọn. Cái ảnh dây em bì ca ai lưới ấy. Còn dây bì ca ai sở rong ai cả ma bì chê nhá. Mến chui ai cả ma, mến chui ai lưới, mến chui ai bì chê nhá. Xong rồi xí, quát chê chùm niên mà xin. Quát cho đó các bạn bù dí. Plom. Quát mơ. Nế. Mà tô nâng, ọ hạc quý, rư cổ giang nế. Còn mơ, mà tô nâng, mà nế xaui cho bạc, rư cổ giang nế. Còn, có bạc thả. Mà nế, mà tô ni, cứ ngộp khá bà bù gì. Hai, còn bàn khách, miên bà chạy kẻ tê, ngộp khá bà bù gì, thì họ là trẻ. Chuyện mà tô nâng, còn đọc khá bà bù gì nâng chấn. Hai, dọc vía thẹt từ cũ chứ mùi nâng. Ủa ngọc có bao bộ dí kì miên là vì thi anh xe nhà bơ con mà. Từ cũ chứ mùi nâng mà tô chè. Nên dưới ơi khầy. Xong rằng xí biết đại khơi. Mà tô rồi mọ đực tức. Nâng khốt quật cho chua chul mà xin. Chua chul hói ơi vì chè. Biết nâng xong rằng xí ọt bàn hót ấy. Quật ọt bàn bật đá ơ. Rồi hốt đó bẹt cả đá phá lâu ấy. Quát nữ mà cả lãnh, quát khoan thành quý, quát khoan thành đọc các bạn bù dí, quát khoan thành mươn thành tuốt, quát có ai mà tô nâng chè tớ, hơi mà cha mà tô nâng nè. Mà cha rồi bọ nâng, có chi rồi hốt tớ đọc tia bán đồ cướng ná đại khô chân. À nâng này thiếp mà vâng, mà ta thiếp nít bóng phôn cái lấy tớ sẽ chạm thò mà. Bịp thiếp khá nít rồi viên mà đưa lưng ngống, nâng nạ chè. Cá chạy cường mà xin nâng kì xâm tạo lưu nạ chạy hơi, nạ chạy cái tìm. Khi nhóm xua bóng phồn. Ta bóng phồn rửa dốc nạ chui mùi nạ. Hồn sái. Đã bây khơi, đã bây chẳng cứ chui ô mà tố, đặng nóm quá đặng nóm mền. Chui ô mà tố. Và hô tật cháu. Bạn phẹt ta lấy thá. Chui bạn bằng năng tê khi nhóm chụp hơi. Lia sân hơi. Xong rừng xí. Cho từ chút chút nếp và chạy kì tế. Bà bốn, mươn mà xin. Thưa ở chế. Hai con ở miền tự áo bơi tế. Nè nâng có chi từ đó tẻ tử. Bà dương mươn mà plết. Bà dương plết dương ấn nè. Dương khứa nhà nè ổn mà tô. Hai bà hô tức nâng xâm bằng. Bà thay bà xâm rình xí có chuối bàn tầng ơ. Từ đó tẻ tức nữa tầng ơ. Bà hôn xa em cứ ọt ả linh hót ơ. Cầm lăng dương mươn tư. Nên cứ kẻ hào thác ọt miền bà cháu anh tầng ơ. Bạn bán hơi thả chui đại. Trong ảnh này nhóm còn tại phương ca priệp thiếp. Rồi viên chui bật tê hả nè. Rồi viên nẹ chè đắng nâng mà đúng ảo và chia cứ đôi. Nẹ để chui ô tật nâng nẹ để chui. Tên mà tôi không chẳng. Nâng cứ vinh chẳng ai. Ba ta pram pray. Bọn bôn vô lai cái này nâu. Nâng này thiếp và nghe nghe. Lucky lucky man mà đúng lòng ngúng. Nhi dây rương xếp. Ơ sẽ đạp hôn sáng cầm cho dây tê bà. Cái mà này bởi xong rồi còn dây xe cái dính sẽ đạp tên lùng lối chá. Lùng lối cho mình là rùa với trời. Và nó dừng khơi như phần này. Phần này khơi như hôn xa anh bất tức có ẹ ẹ mong. Vật thi chạy cả một chi ăn mặt tắc. Chắn bùn chắn thương bùn bà.
thêm bún tinh lúc cứu giúp nhóm từ bà răng phong complex bà rực nhóm mặc một bà răng ở bên này ai dô một bà nó trên mốc được luôn anh mà nó được bà lòng chứ mà ai thật là cứu ơi ở nhóm chọp họ thì dương chọp được luôn anh vì chất xuân bà dictator has a thousand advisor ở thế khả năng còn này đã tới vô bún tinh bật mốt của mấy tập trắng đi cần bộ phải cá cái tinh ti bác xa từ nâng kì mình tinh được bảo đi cái tinh của mọi bộ nâng nâu và chẳng nộp chiên của mọi bộ nâng nâu và chẳng nâng của mọi bộ nè ti bác nhạc bài tăng nâng từ châu khang cả nạng và chẳng và nâng anh đi dây chẳng quam trô mà rồi phía rồi lực rù ba nâng cứ hôn sáng cứ chui bẹp nâng xòm xì chú nhóm chọn dây chui bẹp nâng lao sẽ chết mà chắc chữ nặng mà bù bầu ca này dây vía chỉ càng nghi tái thơ mình nghi bà cứ ca bẩn chul ở nhà sắp nghỉ chul bà mà sắp tốt dùn cục hẹt hơi à nâng chỉ riêng chả bà dương à nâng chỉ đông thơm mò đi mà đây đi vì mình chỉ riêng để bà đi vì rốt bất vì rạp bất xả rì hì vil vest đó chắc tức cháu là nâng lưng ngông mên tang dùn vì mình dọc nạ mình dọc nạ chả lạ tì vì bố cục cục mình bàn โรเวนากูลกครูหล่อนะซินดาขมายโซนดาจอบเฮยแม่จันโซทีขยมจังนิจัยแต่แม่สันกงงาอ๋อโควิดเด้อตัวเลี้ยงโอทรีมาในเทสเรนกงงานะไงก็ขยมเตอร์เติมปรุงแดนโอทรีหลังมังนั่งเรนกงงาหมดดักก็บัดลานหมดดักลูกคู่ไอ้แม่เนี่ยว่ามาในเทสจอบโควิด tới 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 khai cái đó tới ô tri tới khơi cái liên bao sợ bá chứ chồng tới liên bao ghê đấy là ô tri liên bao sợ khmai khmai dương lên được xuống đó nè tại mà đây đấy chúng cứ thả vài năm năm cầu năm nữa này thì mới năm nữa bao cái bao rob cái bao bật đấy tại chỉ khai một lớn bao giờ ai tới ô tri nên đấy tới bậc cốt bao chỉ mới xin công nghệ mà đòn ba thôi vì chất dù đây là kru khiêu thay saramoni chim rịp xúa và nặng bói bạch và nâng bún bún bầu pai thô hú is support hôn sáng và hôn sáng gọt bởi dung bố sát đạp bóng vốn nhưng thưa ấy chê trâu chê priệp thiếp á và nì mặn bởi dung priệp thiếp sát đạp hôn sáng sát đạp sáng sĩ thức khó khăn nè có cái niềm mỗi nạ chạy đắng mỗi nạ chạy cái tê mỗi nạ ô tật bà lúc cử một lên cổ rê kháng tập bồ mà đòn mộp bà cổ rê cái bắt đó thế mà cổ rê được chọn bắt thế mà đây khi nhóm ở toàn đấy bà rắn khi ở toàn bà kê bà ở toàn bà đó lên là ngang chân bà sân mạch mạch chăm prap văn ni mặt bà văn ni mặt bên nó thấy nó cổ rê chăm tự nâng mà mình ấy đi cùng một thứ đi bà là từ liên cổ rê kháng tập bồ tao bà lâu vì covid tao covid tao bẹo mạng mừng một niềm khơi đi chia chia nhóm nhóm bà nhóm thì sao này chơi sẽ trở sẽ nhóm nhóm cho chất sắp lục cụ nè bà không chân chùm rịp xua nâng sổ thi có chết rôm trăm nè nè cái chết của tớ đây bà Asari Abula trầm trở nạ lục cụ thi chân ra ra mà David xóm thì đó mình xâm nối đấy bắt bóng phô xì phì thân ái nghe mớ nơi trao này ta vốn á tại được bắt bao hôn CVP từ ná bong chậm nạp sau lanh lục kru đà rạp bênh bê đông nâng chia đỏ rạp chậm rịp xuống chậm nạp trái phương là o chân định nạc côn bà sức tiếp hiếp nâng bà sức tiếp hóa khó khăn nê giang nà đây lục kru o bịa nâng kì chờ nà chỉ bỏ bì sang lê đạp bật bồn dê bì xa khám ai dương cư nê tài mùi đi bà sức tiếp hiếp nâng bà sức tiếp hóa lưng còn bị khó khăn nê trong trẻ bà sức tiếp hiếp cứ việc bắt đầu phá lợi tàu tàm bà sức tiếp hiếp cứ kiên dây tu tàu mà nếp vì miên phẩm man chẳng nói bà sức tiếp hóa lưng cứ lạc tập hóa mà phê phía rôi xàm sắp phía rôi xài sắp phía rôi nâng tại à nâng khám ai dương chẳng bộ bì bà sao lê bà sức tiếp hiếp bà sức tiếp hóa mà nếp bà tại vì anh ai bởi dư bà sao khám ai dương bịa thật bà sức tiếp hiếp nâng cứ vì chú lô bình chăng ông bì bà sức tiếp hóa lưng ai nè dân trong đang chấp bạc tiết dân từ mưa và chẳng là trong rừng của xua cửa xa xa và tay chỉ tu tư nếu không ai dân cầm rõ nè bóng bồn ở đây khuyên dịp ra và sắp tập hóa ở đây lì mà nế xin thà vì chấm lấy chứ bà bịa nâng vì tay bọc ra của mình khó đầy đôi sai thì sao bịa nâng vì nâng chấm bút và sắp tập hiếp nâng ảnh và sắp tập hiếp đọc phía rồi mới nên phải ôi phó đọc phía rồi nâng ảnh và sắp tập hiếp mà nè học sắp phía rồi mới nên phải ôi phó và phần nâng ảnh chứ mà dân bà ở trong tới cứ sắp tập hiếp mê tọp khmai mình bàn sắp đắp lục cú đích mình lụt tê chạm lai và công xí niệt support quảm trở tăng văn tớ ai đi dây thả lụt nìa lực cá
tha chui prachia đam bay oi nẹt miên vô há đôi son đá chui kusna ban đá rực tê tê thò mà đá nhiều bãi cứ kêu mình thưa nhiều bãi là không trung rồi nào vốn nhiều bãi kêu mình thưa là không run cái đà vậy nè nhiều bãi cứ dây vô hà nè bỏ dây vô hà mình hôn sai bật chấm một bật mọt kia tầng á sai tu hà sập phật thì anh dương thưa là su hôn sai với hình thành che sầm đại bởi sầm đại khai vô hà mà nếu hai bởi sầm đại thưa là nhiều bãi ở bắt đầu từ lơ vô hà ở bắt đầu từ lơ ca để dây ở bắt đầu từ lơ ca khô sanh á anh mấy ban chưa sầm đại mình thôi à tu được tu hà sập phật nâng bật quan sọc sai nâng tư khẩn nạp bạc và trang ở tới sầm đại tới đây sầm đại cười không tiếc về mớ bây giờ mấy đàn đi côn không ai xem nô nên vì chỉ riêng là o trầm trầy tay chân ta lắp tới vinh anh nên vì bạn không tiếc nhóm bạn phải cải thiện anh nên sờ tại người ta ở sơn ra thứ chân là bị vô hà khô sanh trớ thì vô bãi cứ vô hà khô sanh vô bãi cái mình tới vô rụng trầm lắc tới vì nào luôn đời xa vô bãi vô hà khô sanh cái mình ô bạc cỏ bạc quan sập sai bạc quan sập sai bạc quan mưa cái nã bạc bạc chi chốn tăng bị đau máu tu được tu hà sập po nè mà rồi chiến là tăng vật dụng tăng cả sai tăng ấy nấn sắp ta chịu ôp co rồi bao hôn sai hay xưa ta bạn và trắng miên miên vật dụng rồi bao mom sẽ nói đồ nung sẽ đặt bàn và man trung vinh không phân ông bình mình ấy sẽ đặt bàn và man mà khai pi khai nấn hơi còn là tu được tu ấy na prong bạc mình ban bạc hết ấy ban thì hôn sai mình đại ông vô à anh ấy bà con sọc sai tưởng xuống cao sắp bầm buôn chút bầm buôn phía rồi bà lên tách đam mê chỉ là bài nhà thả bị sâu mùi nữa cao sắp bầm buôn phía bầm buôn phía rồi sao sâu cái bị mùi nữa để hôn sai tục ai tạo vào trắng để dây tay tuốt và tay cháy đó nữa thì ớt anh đang ngơi đeo chi mặt số bài công prap sôn ra từ prap hôn sai nơi thả nê chốc khô sân à ô bà co khô sân à bỏ sắm đạch nâng nè tôi chỉ rằng là cái đôi tới bàn tu được tu sơn ra nó tràn lẹ châu được nông thông sầm ram vào hơi chân thì xua thật tới hoa sầm si thử chân ai chứ chúng ta bắt chưa trầm trầy nè bớt sơn thì dương admin ca sọc sai admin thì chân thứ mấy bớt chia chôn châu ruộng bán văn đi mặt chân với đôi kia dương mơ bắt hôn sai bớt sân chia kết tha nẹ này vô bái mình men chỉ nẹ vô há mình men chỉ nẹ lên sầm đây mình men chỉ nẹ từ đây mình men chỉ nẹ sọc sai ở hôn sai bất tu tu hà sập po bỏ quan sập sai thằng con lên cả Facebook mui nó mà nó rước cột bật lên Facebook để mấy tôi anh anh về cứ mà nếu còn dây nè anh bật kì tụt kì chấm bóc kì mọt kì ở hà linh mình thả anh ấy để dùng lại em khi đi bật nè miền Facebook mui vô nè gần đây cả nè bạn cái chi chân nè bật tu bật ấy tầm o bỏ quan nên nơi ta tránh cả nè bạn xin lỗi chuyện cho tầm rò miền tại mui nó tao bị giang nà tại bản chân vật thì thon bà ดานีกองขมายลูกครูมีนสมัติพิบเป็นเล่นขนงกาสระเขาอมตรำตรายบ่าหุ่นสั้นเดือดเลือบบาดได้โซนราบ่าได้หุ่นสั้นได้ใครโซนราทาติบ่ากันหน้าโซนราทาไอ้เฮ้ยบางคนมันยูมันชอบหุ่นสั้นได้โดนอัดข้อติมันก็เอาไอ้ไอ้ขันไอ้ตัวจะกอดปรังเก็ตก็เก็ตมันก็ได้ก็เปลี่ยนรูดได้เปลี่ยนโซนราทามันจังสักจักขมีนนะไอ้ประชังแต่นั้นกาเปิดบานลอยกุ้งสาวรัฐบ่า ลูกครูทั้งไงตัวนี้ลายอายุจริงนี่บันเต็มเบิกมันไอ้ติดบาปตามปีเปลี่ยนตัวบางคนจะกลายมือได้เฮงเมนเซนสำหรับปกกดชนอทาลูกครูปูกายในใจแม่ทำเมียนตัวไอซ์ได้ซาแต่โซนราหนึ่งอันนี้สกอลสัจจ์ทอมือคืนทะลุนึกแก้วทับปัญญาสัจจ์ทอในมือคืนทะลุนึกตุจรัดพิบในปุจนประกาศแต่สำหรับ ประชาชนกัมพูชีนั่งกันนักปะประชังขยมจีเนะบำร้าดักไลจีมนุษย์ก็ไปกับปกกอกับปองเตโซนรักคือมนุษย์เต็มในตึบสำรับตายจนประกาศบุญกุศลสำรับประชาชนกัมพูชีนั่งกันนักปะสังกูจีขยมจีเนะบำร้าดักไลจีมนุษย์สมัญกับไปกับปอกอัดมินเอาไว้ออกชาบันเต็มซะคืออันเจียงบองโอนจึงมวยหนักก็คือจีเนะบำร้าสับสาน ปัตย์แต่กระดาษส่วนรายยิ่งถ้าขยมมนุษย์เต็มมนุษย์เต็มนั่นนะขยมสมดาวแต่เลือดไทยปุ๊บจนประกาศมาหมดกฎบ้าสุดที่อกจงอลกลาเอาดาวกู้กลาเอาดาวมาโดยโรซีวันก่อนยิ่งเถอะส่วนรักกู้ไปคนสายดาวยังทางงบจงนั่งอ่ะแต่ดาวแต่ยังเกี่ยงอกงบแต่จงนั่งนั่นเราเปิดก่อนก็หมายยิ่งยังแต่เลี้ยวอันกี่เยอะยิ่งเฟี้ยวไปยิ่งมันเลี้ยงนะได้คำคำเต้ประดับตึกหมดตะบัง ก่อนเราเรียบก่อนไทยนะสบายเรียบว่าเรียบว่าโซนรับดัดตึกหมดเลยจุดจุงเลยงอปมังยิ่งถ้าสมบัติงอปจุงนั่งคนสันคองคำดาวไม่ออกกิ่งออกมาเก็ดดังเอาแต่งอตะนั่งงอตะนั่งหมด
không rob mấy cái đời nè rob time rob tiếp à bên miền là thà thầm bà ma nó rob time bây giờ rob lại một tiếp khi nhau mà bật lên mà tiếp tiếp lên ốc cho mui sắm đắt chưa nè còn ta riết con bắp phát đất tận mua ta chừng ô la sắm đắt ngọc trong tận năng ngọc trong tận năng hơi hôn san băng đá kịch kịch em mấy giờ ra kia mà chừng ngọc tận năng ngọc ốc bốc một từ một rồi bẹt tại mà đòn bà chẳng chẳng đăng riêng thằng hôn sai đào dạng mấy mới tu rồi tu sơn ra cứ khơi nhảy muốn hay đừng cao tại phần nào bà thì honest sầm đặt bà hướng mini khơi tế sầm đây lục ánh chluk chỉ mũi à có to cái này đặt thầy tại bà phải chỉ mình khi nhỏ mé đà rắn đi bán bạc cá thì trầy bà lục kru đà ra chỉ nét bằng riêng mà nu ở trẻ dù nâng ách ba bằng riêng mà nuôi chất tui trái và sai chiếc ở trái từ mà nuôi si của sáu kèo lúc rù sống bình chạy rừng vạ sang chân bằng tay trăm trái bà vạ sang chân chắc cho ông ca sau có phim phục lúc là tui có sống bóng ôn chắc vạ sang cà bia thằng ọc nì lưu đi xâm đại tha vạ sang mến chạy lưu xa mạng chất ở biên bằng khó mê hay công rửa ân nên nè ọt chạy vạ sang cùng ôi khí nên ọt ca nghe thơ chạy ở tui dục nì phong cho phim môn mê cùng một thang chân bỏ ọt chạy vạ sang đánh chinh vi rung chắc vì môn vi miên vạ sang và ọt mà nụ chạy lời vi miên mà nụ tập tay vạ sang về tay chân tôi còn ọt vạ sang và vì chất xuân sâu gột là ngái vút chụp bà dương chùi xong đặt bốc tê bòm ồn bố quát chất ấy kia nâng chất đặt khao chất riêng đặt khao hơi và mị nì lỡ nâng sâu vặt đi chẳng bây chứ mật đời xa tại mưa tớ ôm hình xâm nuôi thế miên tại không mình to tăng kia thỏa mà đá rừng đá cấm nâng bàn đi mặt lục rú xôn ra chi phần lưu bà chăng phép ăn tất cả phép ngô ngất bà hôn sáy quật bất xôn ra bà chăng bơl gà lây tơ khuyên hôn sáy sạc thật ọ chẳng bây giờ mất đời xa thật tìm về liên miên cầm nắp sọc sổ bánh hỏi ọt miên khẩm xâm nuôi phong y xa chả nấu nhóm xô mình chọc cáp sai tốt là trầm nâng chọc ọ quân bây giờ mất đã bán tạm bán tốt xa cáp sai tốt này tăng về đám rổ đó chọc share video này thì khăn bây giờ mất đời tiết tu được tu xôn ra tạo đó thì nà cá plạp đô phát nót cầm nứt tạo đó thì nụ cá plạp đô phát nót cầm nứt tạo đó thì nà cá dũ đăng tạo đó thì nụ cá dũ đăng tạo đó thì nà hôn xanh chọc tạo đó thì nụ sá đắp xôn ra cân bà nhà vì sạch sá đắp khâm vi xa cất khu khá bá đít sá đắp hôn xanh cất rục chật tu được tu xôn ra sát khao chân bà đạch cả plạp đô phát nót cầm nứt dưỡng chụp khả nị xa chết mây mà đồng tiết cả sĩ cung nếu thằng ngày kéo tam bê và lý nâng máu đỏ đài xôn ọc quân xôn chụp riêng lý riêng trầy xưa xa đầy